Бүлүү сириттэн эһигини уруйдуубут айхаллыыбыт. Инжекторга даҕаны, карбюраторга даҕаны башы олох мясо асын явный жесткай буолар. Хаар халыҥа сүрдээх. Бастакыга Дьура харатаххан кэллэ диэн иһитиннэрии киирдэ. Дьэ доҕоттоор, билигин биһиэхэ парааттааһын саҕаланна. Хаар халыҥа улахан оруолу оонньуур буолла. Дьэ, томанна бары биир мээрэй турунан кэбистилэр. Массыыналар олох күүскэ үлэлээн кэллилэр. Да, күндү көрөөччүлэр, угуйукка тохтобул, ол курдук бу быйылгы биэриини устан таһаарарбытыгар уонна сыллата хаар айан чемпионатыгар өйөбүл тирэх буолар Колми компания туһунан кэпсии-ипсии кэллибит. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбитин Сахабыт сирин олохтоохторун ыҥырыа этибит. Колми компания кэлиҥ сылдьыҥ, көрүҥ уонна бэйэҕитигэр табыгастаах тимир көлөтө ылыныҥ диэн ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Колми автосоломмут бастакы маһынар киирдибит. Бу маннаттан биһиэхэ российскай производстволаах массыыналар бааллар. Оннуттан Уйбаан билигин биһиэхэ барытын сиһилии кылгастык кэпсээн биэриэҕэ. Оннуттан Уйбаан кэпсээ, бу билигин биһигин дьиэбитигэр Нива Бронто диэн массыына турар. Оннуттан көрөөччүлэргэ сырдатыахха бу массыына уратытын туһунан, сыанатын туһунан. Бу массыына буллаана туох АвтоВАЗ дочерняй компания хомололлор. Вис Авто диэн компания. Бу массыына Нива Бронто диэн. Бу массыынаны буллаана то госпрограмманан туһанан ылыха колмиттан 100 тыһыынча скидкалаах, плюс өссө минус 105 бырыһын хыанаттан көҕүрэтэн скидкалаах ылыха. Бу массыына полностью это подготовленный диэххэ үрдэтиллибит грязевой көлөһөлөрдөөх. Бу дополнительный свет, уонна блокировката туга барта уже олоро сылдьар. Аха, дьэ билити Колми компанияттан сүүс тыһынчалаах чэпстии бар диэтин ол туох программанан уонна тонна кимнээх хапсыахтарын сөбүй? Билигин ото бу бу ыйыттан хаалаан ото бу Колми компанияттан 100 тыһынча скидка оҥордубут бу Лада массыналарга бараларгар. Уонна тол ити госпрограмманан туһанарбыт дии буллахха 5 программа бар. Мед работниктарга диэн, образование үлэһиттэригэр, семейный диэн бар. Семейный диэнгэ улаана биир оҕолоох буолуохха наада. Оччон 25 бырыһын скидкаланаат. СВО участниктарыгар диэн бар уонна инвалидтарга. Күндү көрөөччүлэр, оннуттан манна Лада массыына собуоттан эрэ буолбакка, манна анал анаммыт массыыналар эмиэ бааллар, ол туһунан уйбаан билин биһиэхэ сырдатыаҕа. Бу биһиэхэ була көрөргө курдук маннык Лада Гранта изотемнический фургоннар кэлэллэр. Бу сылтан хаҕаламмыт бу Вис Авто диэн компания кытта үчүгэй үлэлээн эрэбит. Именно бу ладаларга буллаана именно легковой массыналар буолбаккалар эрэ бу маннык спец массыналар эмиэ алтылыахха бортовойдары аҕалыахха рефрижератордары аҕалыахха бу чааһынай кыра тэрилтэлэргэ. Онно үчүгэй диэн буллаана бу массыналар госпрограмманан эмиэ хапсаллар. Именно бу тэрилтэлэр буолбакка чааһынай киһи ылан эмиэ үлэлэтэригэр олох табыгастаах. Табыгастаах. Холобура урбаанньыттар тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар иһин ыланнарбыт да. Уонна грузоподъемнаһа буоллаҕына 805 киилэ диэн. Тугун батугун иһэ буолла изотерматын объема үс кубтаах. Там мотора буоллаҕына биир алталаах, хаамай боростой оҥоһулларынан тугунан обслуживаниетынан хаамай боростой мотор буолар. Биир алталаах, аҕыс клапаннаах. Дьэ, Иван, оннуттан бу массыыналары ыларга, ити программаларга хапсарга, холобура төлөбүрэ хайдах хаамыылаахтык барарый? А то кредит ыларга буоллаҕына иккитэ талгылы биэрэллэр. Первоначальная буола хүрбэ бырыһыаны төлүөххэ наада. Максимум чордон бырыһыаны төлүүр. Бу массыына уопсай уматытта. Оннук. Аха, онно буллаҕына бу быйылгы хаарайан чемпионатын кыттыылаахтарыгар, оннуттан бу Сахабыт сирин олохтоохторугар ыҥырыы тылын Колмех компания атытта. Бу хаарайан кыттыылаахтарыгар ким кыахтаах кыайдын. Уонна Саха сирин олохтоохторугар бу именно бу акциянан туһанан массыынаталарынан ылынаргыт төчүй буолуо. Оннук күндү көрөөччүлэр, онон оттон бука барыгытын Колми автосалон өҥөтүнэн туһанан диэн ыҥырабыт. Оннуттан бу манна кэллэххитинэ эһигини бу сотрудниктар көрсөннөр барытын сиһилии кэпсээн эһиги интэриэһиргиир ыйытыктаргытыгар хоруй биэриэхтэрэ. Оннуттан быыбар сүрдээх элбэх. Онон Саха компанията Колми компания өҥөтүнэн туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ доҕоттор, биһиги Покровскай шоссе 6 километрыгар 1А нүөмэрдээх дьиэҕэ турар Колми автосалонун бастакы маҕаһыынын көрдүбүт. Онно российскай производство ханнык массыыналара, тимир көлөлөрө баалларын көрдүбүт. Онтон билигин иккис маҕаһыыммытыгар киирэммит тас дойдуттан киирии массыыналары уонна тыраахтырдары сырдатыахпыт. Дьэ, Иннокентий, оттон манна тимир көлө массыына эрэ буолбакка, трактор эмиэ баар. Онно трактордары көрөөччүлэргэ анаан эмиэ сырдатыаххайын, тыа хаһаайыстыбатыгар олус күүскэ киирбит Ловол трактордар тустарынан. Оттон оннук курдук биһиэхэ эмиэ иномарка эрэ буолбакка, тыа хаһаайыстыбатыгар трактордар Ловол диэн араас навеснойдаах, умнаах, сельскэй хаһаайыстыба өттүнэн да буоллун, коммунальнай услугалар да буоллун, навеснойдарын бартын атылыыбыт. Аха, оттон манна төлөбүрэ эмиэ холобура хайдах ааһарый, ол туһунан эмиэ. Төлөбүрбүт трактордарбыт барыта биһиэхэ субсидия хапсаллар, граҥҥа хапсаллар. Оннук же НДС-таах, онно наличка да буоллун, перечисление да буоллун, онно лизинг, кредит барыта баар. Оччоҕуна оттон билиэн тыа хаһаайыстыбата холобура саас кэллэҕинэ биһиэхэ сир тиэриитэ хорутуута буолар, ол кэнниттэн оттон окко маска сылдьарга оттон табыгастаах буолар. Самай табыгастаах диэххэ сөп где-то. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги Коуми автосаломмут иккис маҕаһыыныгар киирэн турабыт. Бу маҕаһыыммытыгар биһиэхэ тас дойдуттан киирии массыыналара бааллар. Оннуттан ол туһунан билигин биһиэхэ Иннокентий үрдээч үрдүк сиһилии кылгастык кэпсээн сырдатыаҕа. Оннуттан истиэххэйин. Иннокентий үтүө күнүнэн буолуохтун. Оннуттан бу автосаломмутугар ханнык массыыналар баалларый? Оннуттан ол туһунан сырдатыахха. Үтүө күнүнэн биһиэхэ бу автосаломмутуттан тас дойдуттан киирбит иномаркалар, маркалара Джак, танк 300, танк 500 уонна танк 700 баллар. Дара Иннокентий биһигин нибитигэр билин бу танк массыналар тураллар, онно бу танк массына билигин инники күөҥҥэ күүскэ кимэн киирдэ диэтэхпинэ олох сыстарбаппыт, кинилэр тустарынан көрөөччүлэргэ сырдатыахтара. Ну, курдук бу танк 500 максимальной комплектации, маған жүһүннээх, жүһүннэр араастар, хара бар, серый бар, олох этот салоннара эмиэ тус туһунан буолар, коричневый, хара, бежевый. Оны тахата танк 300, хара жүһүннээх, эмиэ жүһүннэрэ барта араастар, оранжевыйга тиийэ, серый, маған, хара. Бартын аҕалабыт, наличии бу хара турар. Оннук курдук унната бу Джак массыналар. Массыынанаттан билигин эмиэ үрдэ элбэх киһи интэриэһиргиир, кэрэхсиир, оннуттан Джак массыына уратын туһунан саха иһигэр төһө киирдэй ол туһунан. Джак массыналарбытын биһи уже үһүс сылбытын атылыбыт. Холобура бу маннык кроссовер GS6 максимальной комплектации сыаната 3 миллион 200 эрэ. Ону таһынан то пикаптар бааллар үс арааһа, икки механика бар, автомат да бар. Сыаналара эмиэ удумыр 3 миллионтан хаҕаланаллар. Ну, которые седаннар да бааллар, хэтчбектер да бааллар. Эмиэ дьүһүннэр араастар. Оннук булаа. Оттон манна холобура атыылаһыан баҕалаахтар кэллэхтэринэ толору бартын сиһилии кэпсээн берем. Төлөбүрбүт эмиэ обычный наличка да бар, перечисление да бар, автокредит, лизинг, бары сыаналарбыт НДС-таах, ол иһин ыларга тохтаҕына устуга. Оннук лааха эрэ олохтоохторор хаамай табыгастаах диэн. Саамай табыгастаах. Оннук. Дьэ, күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билиэнтэн бу танк семисотай массыына иһигэр киирэн олоробут, оннута киирэн олорон киэҥэ-куоҥа олус үчүгэй, оннуттан билиэн Иннокентий бу массыына туһунан эмиэ кылгастык сиһилии хаамай сүрүнүттэн быһатардар. Бу танк 700 саха иһигэр бастакы атын күүһэ 354 мягкий гибрид диэн. Ол аата кини экономичный буолар на 100 литров 12,5 литров холобура сиирэ. Ну таһынан кресло-массажерки, подогрев, обдув, камера 360, барыта бар. Киһи айаныгар олох самай массыына да? Комфорт удобный комфорт массыына буолар. Оннук. Самая аныгы инновационная технология безопасности, удержание полосы, барыта манна киирэ сылдьар. Оннуттан бу холобура танк массыына киирбитэ иһин балайда буллаа дьэ кыһыны хайдах туорууру диэн элбэх киһи ыйыталаһыы, оннуттан ону хаамай кэрэхсиир буолуохтаахтар. Самай сөп ыйытыы буолла танк танкалар биһиэхэ бастаан үс сылынан ырааттар кэлбиттэрэ. Дьон бастакы ыйытыыта эмиэ кыһыны хайдах туоруой диэн. Үһүс сылбытын сүүрдүбүт, икки кыһыммытын туораатыбыт, биир да танкабыт алдьаммата, самай сып-сылаастар, ким да тоҥмото, барыта надежнайдык оҥоһуллубут. Самай сөптөөх. Дьэ, билин бу массыынабыт арылыннаҕына порогпут үрдэ сүүрдүк түһэн кэлэр, оннута бу маннык саломмут иһэ билигин оранжевый өҥнөөх. Уонна ханнык салоннар баалларый, атыылаһааччылар оннук ыйытыктары эмиэттэн бастакы ыйытыктар оннук буолааччы, салона хайдах өннөөҕүй дии. Бу биһиэхэ оранжевый, ону таһынан бежевый бар буолар, вишневой дьүһүннээх бар буолар, онно хара дьүһүннээх. Саломмут кожата наппа диэн качественный эко-кожа. Сөп. Опа. Айкабын, оһуот деді. Доҕоттор, биһи хаарайаҥҥа айаннаатыбыт. Семисотайынан тиийэммит быйылгы сытыы кииссилэрэ эһиэхэ анааммыт кэпсээн-ипсээн тыҥааһыннаах кииссилэрэ сырдатар. Онно закулевката хоох де. Саха сиэринэн суол артыгар арыылаах алаадьы уурабыт уонна аргыый аҕай айанныы турабыт. Бүгүн отборочнай буола турар. Биһи буллаҕына асы финальнай чааһын устабыт. Быйылгы түһүлгэҕэ уопсайа элбэх массыына кэлбит бээһэ күн түмүгүнэн уонна 15 бастыҥ инжектор, 15 бастыҥ карбюратор илин-кэлин түсүөхтэрэ. Маннык кыракый гына уурабын мин. Ааспыкка эмиэ эппитим дии, диэн кутта. Кыракый гына уурдаххына айылҕа оҕолоро кэлэн ылан ииллэригэр табыгастаах диэн маннык күн эргииринэн ууран кэбиһэбит. Онтон айаммыт алгыстаах буоллун, барыта тэҥҥэ, үлэ табылыннын диэн тураммыт. Бэйэбит отто баайыран спортивнай каналга Мэҥэ айан күрэҕин үстэ уһуллубут, оннуттан республика чемпионатын иккиспитин уста баран иһэр былырыын хотун төҥүрүө буолбута, быйыл кырылас кумахтаах Бүлүү ытык сиригэр буолар. Онон туох баар кыттааччыларга барыларыгар ситиһиини баҕарабын, алдьаммакка-кээһэммэккэ бары этэҥҥэ кыттан, үөрэн-көтөн, илии тутуурдаах, өттүк харалаах, ситиһиилээх төннөргүтүгэр. Быйыл хамаандаҕа үс оператор. Стас, бары билэҕит, Байбал уонна Андрей. Уолаттары кытта билсиһэн кэбиһиҥ уонна Володя Мужиков монтажка. Дьэ Да. Ханна кэллибитий? Ытык Бүлүү иһигэр кэллибит. Аартыккаттан киирэн буоларын курдук сир дойду иччилэригэр бэйэбит уурарбытын уурабыт. Да, күндү көрөөччүлэр, то биһиги бу Бүлүү ытык сиригэр хаар айан чемпионатын сырдата баран иһэбит. Оннуттан билигин бу Бүлүү аартыгар кэлэммит сирбитин, уоппутун аһатаммыт, сир дойду иччилэриттэн көрдөстүбүт. Оннуттан салгыы айаммытын салгыыбыт. Оннуттан биһиги бүгүҥҥү айаммытыгар УАЗ Патриот тургута сылдьабыт. Автомат коробкалаах, оннуттан айана үрдээх ымнаҕас. Оргууй айаннаан иһэбит. Оннуттан Колми компанияҕа салайааччы Николай Иннокентьевич Румянцевка барҕа махтал буолуохтун, оттон бу үлэбитигэр биһиэхэ олус наадалаах көмө өйөбүл буолбуттарыгар, онно таһырдата барарбытыгар антах да тиийэн сылдьарбытыгар биһиэхэ тимир көлөөх куруутун наада, онон махтал уонна ытыктабыл, убаастабыл буолуохтун. Бүлүүгэ айаннаан кэллибит, этэҥҥэ айаннаан кэллибит, онно таһассыҥҥаттан күрэхтэһиибит бүгүн сүүмэрдиир күрэхтэрбит бүттүлэр. Бүлүү. Эһигини Кэллибит инньэ Газ да газ. О, во, сразу. Төлөппүөн үрдүгэр түстэ. Чаһыыбыт буоллаҕына төһөнүй? Көстөр да оһохту. Чаһыыбыт алтаны сүүрбэ түөрт ааста. Бүлүү куорат. Уонна доҕоттор эһиттэн ыйытыктаахпын. Ол курдук оттон Бүлүү куората 390 саастаах кырдьаҕас ытык куорат буолар. Оннуттан Бүлүү куорат маҥнайгы аатын ким билэр инде аллараа комментарийга хоруйун доҕоттор. Алло. Бүлүү сириттэн эһигини уруйдуубут айхаллыыбыт. Хаар айан быйылгы чемпионата Бүлүү ытык сиригэр буолар. Оннуттан билигин биһиги мандатка кэллибит. Манна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ 14 бастыҥ инжектор уонна 14 бастыҥ көрбүрээтэр сүүмэрдээһини аастылар. Уонна оттон былырыыҥҥы чемпионнар Ньурба улууһуттан навигатор экипаж уонна көрбүрээтэрдэргэ Намтан Ураган экипаж быһалыы ааспыттара. Былырыыҥҥы чемпионнар быһыытынан онон билигин 14 бастыҥ сүүмэрдээһини ааспыт экипажтар мунньахтарын киирэн көрүөххэйиҥ. Аттыар да биһиги бары 9 чааска туохха тиийэбит. Стадион Эрчим диэн. Эрчим аха. Эрчим диэн. Два гиз бары булларын. Онно буллаҕына бурдук уулуссаттан киирэргэ уҥа диэки арыы улахан площадкалаах киирэргэ эпти. Онно 15 финалга тахыбыт карбюратор 15 инжектор баран тураҕыт и тех регламентынан тех комиссияны бараҕыт аҥаттан. Мааҕын мин көрбүтүм уонна предупреди гыммытым биир хамаанданы. Хастын мантыкаҕа суох буоллаҕына кааскаҕа маннык буоллаҕына киллэрбэппин диэн. Ол остается в силе. Эптиэ. Ону баар дьоннор, билэр дьоннор төбөҕүтүөр хатаан гаһын. Фара барыта майыахтаах ити ирдэбил общей спортивной федерации автомотоспорта России. Ол холобура дополнительный свет противотуманка, эбэтэр балка үөһэ люстра ааҕыллыбат эптиэ. Быраабылаҕа 9 сылларга оҥоһуллуу быраабылаҕа люстра диэн суох. Фар головного света. Бүттэ. Эбэһээт умайыахтаах. Туоха киирэргитигэр туоха те күрэхтэһэ киирэргитигэр буоллаҕына бүгүҥҥү курдук эмиэ көрөбүт массыынаны летающих тяжелых предметов не должно быть. Эпти. Не будем просить, не будем уговаривать. Ох буолуохтаах. Сразу бартын үөкээҥҥэ. Допускается наличие только лопаты вспомогательной. Набор ключей. А? Набор ключей. Да. Вот, ну, домкрат должен быть прикреплен любым способом. Мээнэ буду Ключ пар была должен быть прикреплен к сидению или к полу. Тохтаҕына манна мин тутан тардылаан көрдөхпүнэ хамсыы охта. Понятно, да? Боругулаханан байар булаха боругулаханан бай. Бары быта туох диэн на равных условиях этте. Бу бастакытын маннык отбор буолла. Ата хәңәрбе булахана нар маннык ыныппыт. Хәңәрбе булахана ди. Туар вопростар проблема аблахтанаттан этәрин, оганаматтан чехенедик була ди барата. Көстөн турар, көрөн турагын диэн. Олуннан хасын отто бары хүддә шүдүк күрәктәһи кайын, онна бары спортивный бәрәдәге тутухан, спортивный характер будын килләреммит. Күрәктәһи кайын, онда бу республика бу металлерин киллердим, тойда канатта бу металли багар кимер кати хуа кимер бу башы киле кудук уянна. Башы. Бу анны медальлер бу хаңа мин спорт хаңастан хаңады келлер, үнүр баскабаттан биттер. Аны илигите тутан көрү. Абы Ата бу чорон быйыл кимиэхэ барар энте эмиэ хайы булан ди. Хасын билле булай. Онда бу оны кубок. Биди көбүрәтерге, оны жектерге. Аха. Аны пока аны көбүрәтерге жектерге кенере. Бастакы группа диэн инжектор, иккис группа диэн икки чоран бар. Ити бу Асенсиге бэйэтин тугун биэрэ. Бэйэтиттен именно именной диэн, именной чорон, бэйэтин бэйэтэ турар. Нэрдоҕотто биһи кэннибитигэр билигин маннаттан быраабыланы баһарсы, харсыҥҥы күн хайда бэлэдэктээхти барарын баһарсы буолар. Бастыҥ 15 көрбүлээтэр уонна бастыҥ 15 инжектор хасын тахсаннар оруктаах эбэтигэр таххан илин кэлин түсүөхтэр, онон таттыҥааһыннаах киссиилэрбит сассын сырдыкка буолуохтара. Бу көрөрбүт курдук манна уот суоҕар хайдах туох баарынан, условия баарынан мунньахпыт ыытылла турар. Эрэбиэ ыытыллыыга кыайыылаахтарга, хотуулаахтарга туох туттарыллыахтааҕа ырдатылынна. Оннуттан быйылгы түһүлгэ медаллара олус кыраһыабай тупсаҕай көрүҥнээхтэр. Оннуттан кыайыылаахха буоларын курдук чороон туттарыллар сахалыы. Оннуттан бу бастыҥ экипажтарга барыларыгар ситиһини баҕарыаххайын ким бэлэмнээх, ким дьулуурдаах, ким бааттаах ол кыайдын. Тата хасыңны билсиннерен булаха хасын икките прямой, хас класс айы. Би прямой арыйданы кыра хоҕус буолуо, хаар халыҥ. Холобура маннык гына хата. Ойулаан көрөбүт. Киирдибит площадка специально туохтаахпыт, стоянкалаахпыт. Именно кыттааччылар, организатордар, онно центральная трибуна дии. Таастыбыт иннибитигэр бу көрбүт турар батта. Ортотунан хайта истибит, биир иттиэр инжектордар, биир иттиэр көбүрээтердэр. Бу өттүттэн киирэн баран баран Чэ, примерно тыһынча, тыһынча тиийбэт чэ. Тыһынча, тыһынча инэн. Ону бэйэ билинчэ көрөн тракторынан хайама. Чисто прямой барда тоҥулаах хаар. Инжектор, карбюратор бары тоҥулаах хаарынан барар. Кэллигит, онно тугунан ааҕаллар. Первое, второе, третье, четвертое, пятое, шестое, седьмое, восьмое, ну, 15 дылы очко бара турар. Оннук уже коптерынан, видеофиксациянан бар. Хас этап оннук очкону эбиллэн-эбиллэн ким бүтэһигэр ким кыра очколаах ол кыайыылааҕын чемпионаан аҕаллар. Онтон иккис этап былаана эмиэ оннук же курдук туох ыраах. Онно утары кэлээт. Бардынар биттах битэрэ иги кэлээт. Ато круговой былаана маннык Күөлү маннык тула маннык эргийэн кэлэһэн. Ис куругунан ис куругунан булаана тохтор кэлэллэр. Кэбирээтэдэ кэлэллэр. Тас куругунан булаана инжектордар. Барыта тоҥулаах харны. Хаһаҥы урукку маннык инжектор холуга кэлэн киирээһинин хо. Барыта тоҥу харны. Һэ? Паровоз көҥүллэммэт. Анньыһы эмиэ көҥүллэммэт. Нэрэ доҕоттор билигин сэрэбэй саҕаланан эрэр. Бастаан көрбүрээтэрдэр хаҕалыахтара 15 бастыҥ көрбүрээтэр. Онуота манна кыттааччылар иһитиннэрэллэринэн сэрэбэй олус улахан суолталаах. Онон дьэ билигин хайалара сэрэбэйгэ инники кэнники түбэһэрин ким хайа дорожкаҕа турарын быһаарсыахтара. Ол ата былырыыҥҥы чемпион Право имеет первым вытягивается. Да? Онон навигатор баһаалыста бүттүнэн кэл. Былырыыҥҥы чемпион Андрей Васильев, навигатор Ньурба экипаж. Ньурбаттан сылдьар экипаж маннайгынан тарданара. Оһобай. Кэл тартаан. Мину дьаһайыппыт. Главное нөмергин. Навигатор иккис нүөмэри тардан ылла. Былырыыҥҥы чемпион Андрей Васильев Ньурбалууттан. Дьааннар. Күндү көрөөччүлэр, ото бу биһиги кэннибитигэр билигин навигатор экипаж Темир көлөтө турар, оннуттан бу былырыыҥҥы 2024 сылынан бастыҥ массыына аатын ылбыта. Онон ото быйылгы сезоҥҥа кини Ньурбаҕа, Күндээдэҕэ уонна Үөһээ Бүлүү Хоротугар кыттыыны ылбыта. Оннуттан хассын хайдах киирсэрин, титулун хайдах көмүскүөхтээҕин көрүөхпүт, истиэхпит, сырдатыахпыт. Андрей Васильев, хоппардаах навигатор экипаж Тимир көлөтө. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Таатта Гром экипаһын Опора Вячеслав турар, оннуттан быйылгы бу сүүмэрдиир күрэх хайдах ааспыта ыйыталаһыкка. Хассыардааҥҥа өттүгэр бүгүҥҥү күҥҥэ отто сүүмэрдээһин хайдах аастай, хаар халыҥа хайдаҕый? Хаар халыҥ, халыҥ диэххэ. Тоһорох эринэн чараас, орох эринэн халыҥ. Жеребий баар диэххэ. Билин сэрэбэйгэ хаһыс нүөмэр тарданлар? Билин тохсус. Тохсус. Хасын икки прямойу кытта круговой ди. Массыына бэлэмэ хайдаҕый, туруга хайдаҕый? Массыына үчүгэй. Үчүгэй. Айаны хайдах аһаттыгытый? Обычно гром экипаж тиэллэн кэлээччи бытта массыынаҕа. Быйыл хайдах кэлли? Аты эмиэ оннук. Оннук. Тиэ дьэ да, прицепка. Сөп, сөп. Күрэхтэһиигэр өйдөбүт. Дьэ онно бу хаар айан чемпионатыгар хаһыс кыттыым буолар эбээт? Үһүс, үһүс, үһүс кыттыыбыт. Ол иннинэ ситиһиилэр хайдахтар этэй манна этаптарынан, уопсайга? Былырыын былырыын мэлибиппи. Былырыын мэлибиппи. Илэрэ аһыл дракка бастаабыт Чурапчыга буолбукка. Быйыл инжектордар бэлэмнэрэ хайдах эбитий диэн көрдүн бу бүгүҥҥү күн түмүгүнэн. Ээ, бары бары үчүгэйдэр була. Мөттөх диэн суох. Бары үчүгэйдэр. Таһым үрдээбит диэхэ. Дьэ, оннотон бу биир санаалаах биир санаалаах эр бэртэригэр бу күрэстэһээччилэргэ баҕа санаа. А, то ким бэлэмнээх була. Ким бэлэмнээх, ким түүннэри күнүстэри оҥостубут ол кыайдын була. Дьэ, махтал эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт, онно таһассыҥҥа күн, эһи күҥҥүт тыктын диэн баҕарабыт. Махтал. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Мээх Аҥалас Төҥүлүтүттэн Айаан Максимов турар уонна то бүгүҥҥү күн сүүмэрдиир күрэх чөмпүйүөнэ диэ. Бастакынан сүүмэрдээһини аастын, уонна бүгүҥҥү күн хайдах аастай уонна былырыыҥҥатта арыы уратылаах эбит. Ол туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Аа, былырыын холобура драк диэн тылларны кыахтаах масына кыайар диэн бодах була холобура. Ыарахан масына ким тугура товарынан. Быйыл буллаҕына күстээхтэн күстээх дьоло таһыччы масыналар киирдилэр. Онон икки төгүл туох быдан быдан интэриэһинэй аһа. Инжекторга даҕаны, көрбүрээдэргэ даҕаны баашшы олох мясо асын явно жесткай буолар. Айаны хайдах аһардыгытай Бүлүү иһин Дьокуускайтан тэйиччи тардылаа дии. А, тэҥэ бастыы кэлигип буолута онно Ото быйыл Ньурба бараа Ньурба бараа дьыппыт. Онон та тэҥэ айнаан кэллибит, эрдэ кэлбиппит, барытын көрүнэн, хаар тэпсэн көрдүбүт, хайаатыбыт, обстановканы барытын биллибит уоннаттан Тэһин билэн киирдэхпит маннык буолар. Примерно хаар маннык диэммит. Халыҥат да биллэр этэ. Бүгүн чуут чараас хасын өссө халыҥ дииллэр. Бүгүн хасын хера атым өссө халыҥ дииллэр. Тонна барытыга бэлэммит. Барытыга бэлэммит. Блин көрүнүү бара. Аа, блин кыратык көрүнэбит. Үчүгэйдик утуйан туруохпутун наада оннотто. Самый главное оттон хит дойду биэриэн наада диэн хайыы сыаналыыр биһи холобура. Хит дойду били биэрэр биэрбэт туохтаах Онно фото табыллар, табыллыбат. Самый самый главное ол. Хасын күҥҥэ оттон көстөр нетте. Дьэ, онно то бу биир идэлээхтэргэр бэйэҥ курдук ханаалаах дьоҥҥо туох диэн этиэн этэй күрэхтэһииҥҥинэ? Аа, оттон мин холобура былырыын дебюттаатахпыт дьэ ким ким холобура хаарайыннан хайыын баҕара былааны былырыын наар кэнниэр сырдахпыт дьиэни таханаттан быйыл былаан тэһин баарбыт медаллар бааллар хассыҥҥы күҥҥэттэн эрэллээхпит онон таһаҕа дьарыктаныан баҕарар дьоҥҥоттон баһаалыста дьон холобура ураганым былырыын бастакытын кэлэн баран уже чемпион буоллаҕа дии үс көрүҥтэн үһүннэри бастаан баран үстэ бастаан баран чемпион буолар оннук возможно. Ото хорохтор буллаҕына олох хас эмитэ хыл буолан бараннар кыайаллар булаа дии. Оннук курдук элбэх хылынан хыранан кэлэр охторго. Тон киһи токки токуйтан тахар булаhan тугу төбөҕөн тугу токуйдуганы реализуйдуур булахынаттан шөй булай. Олоххо киллэрэр булахына булааны. Дьэ хасыҥҥы күҥҥэ хэтиини баҕарабыт. Бука бары экипажтарга оннуттан барыта этэҥҥэ ааһарыгар баҕарабыт. Аа оннук була хасын буллаҕына бэт чиэһинэй конкурентнай күрэхтэри кэтэһэбит оттон это дьиннээхтии маннык хасын барыта тоҥу хаарынан диэтилэр хаам интэриэһинэй диэн биһи ону олох күүппүппүт ыраатта холобура дьиҥ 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 чахчы массыына кыаҕа көстөр уонна хуоппар туга көстөр холобура опыта опыта көстөр аха То ону таһынан плюс туохха дойду туга биэрэрэ биэрбэт кимиэхэ биэрэрэ биэрбэт чаһасын оннук короче онтон холобура ол былырыын тэсилиибит хаарга эн киирэр булахпынан арый атын хоҥос диэххэ сөп. По накатанной дороге барар холобура атын Аа онно холобура атын муостаах дьоннор иннигэр тахыахтарын сөп Те нюанс элбэх онтон хасын дьэ олох Мин ханаабар бу хаар айан туга отбора туга бу быйылгы күрэх маны этаптар туохтара балаһыанньалара усунан туох оҕус. Олох дьэ үчүгэй буолла. Аха, аха. Орун оннун булан эрэ дьэ үчүгэй үчүгэй конкурентнай дьиннээхтии үчүгэй массыына олоура. Да, махтал. Онно таһасыҥҥы күҥҥэ көрсөхпүт. Дьэ, кытаатын. Хасын кэтэһэбит да. Айаан виллаш диэн. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр былырыыҥҥы республика чемпиона Ньурба Ньургун Андрей Васильев турар, оннуттан быйыл навигатор экипаж сүүмэрдээһинэ суох чемпион курдук быһалыы ааста, оннуттан быйылгы сезоҥҥа көрдөрүлэ хайдахтарый Андрей хаһыс киирсии буолан эрэрий бу сылга? Бу сылга хаһыс төрдүс күрэх буолар. Эрдэ күндэ даҕаны Ньурбаайки күрэххэ дьыппыт, онно иһин орто миэстэлэр бааллар этэ. Ол кэннэ хороҕо дьыппыт, онно эми орто круговойга ыстааппыт. Онно оннук. Биристэр, биристэр миэстэлэр бааллар этэ. Ата Андрей холобура чемпион аатын көмүскүүр хайа баҕарар спортсмеҥҥа, хайа баҕарар көрүҥҥэ олус ыарахан дииллэр, ол долгутуута баар да. Ата иһин Ньурбаа кэлэллэрэ баар этэ. Билигин хардара иһин спокойно оҕус. Аһаттыбыт курдуккун. Аха. Бэлэмнэнии хайдах баран иһэрий, тимир көлө туга тупсарылыннай, туга уларыйдай, ол туһунан көрөөччүлэргэ. Аттаһын, онтоманта эмиэ эбии доробоккалынаады. Бөлүүнэ эмиэ утуйбакка түүн ырайна кэлбит. Оччоҕуна былырыҥҥы хаста? Штурманын эмиэ. Аха, былырыҥҥы хаста, штурман. Штурмаммыт аата. Егомин Тимур. Да, оннотон быйылгы бу холобура сүүмэрдээһини көрдүн, уолаттар бэлэмнэрин хайдах сыаналаатын уонна хаар халыҥын туһунан. Уолтар үчүгэйдэр бу эми бары. Үчүгэй уолтар киирдэхтэрэ да туохха. От бурааһын киирэллэр бу. Хаар халыҥ атаак. Былырыҥҥы таарыйан лаппаҕа Ото чоҕуна хассын күрдьэх олох бэлэмҥэ сытар буолуохлай. Это наһаа күрдьэммэтэх киһи ата күрдьэттимэхтэх. Бэп буолуо этэ буолла. Аа, оннотон бу хаар айаны сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэм баҕа санаа. Отун манна кэлэн вживую көрүҥ. Сэргээҥ, ордук интэриэһинэй вживую көрөргө. Онно телевизорынан эрэ буолбакка. Мин уже хобби буолла биһиэ. Ол тоҕо хатаан олорбоппут диэбит. Ото билигин утуйа барбакка, ханньана барбакка то көрүнэр буллахта эмиэ эбиискэ. Эх, ох, бэһээ түүн көрүммүппүт уже. Эп буолу дальше. Блин, не надо пасың. Оннук кулаата эһи сүүмэрдээһини томасынаҕытын нагрузкалаабатах Атыттар көрүнэллэр ба. Атыттар көрүнэллэрэ буолу. Дьэ, Андрей, ситиһини баҕарабыт уонна таһассын чаҕылхай тыҥааһыннаах киисиилэри күүтэбит. Махтал иһитиннэрии. Дьэ, чоккай. Навигатор бу турар. Онно бу карбюратордарга эмиэ навигатор экипаж. Да-да, массыына тыаһа иһилиннэ даҕаны тыҥааһын үрдүү түһэр. Онон таһассыҥҥы күҥҥэ кыттааччыларга, экипажтарга, эр бэртэригэр, кэрэ аҥардарга барыларыгар ситиһиини баҕарабыт. Оннуттан барыларыгар көнө суолу, кыайыыны, хотууну, ситиһиини, кыайыыны, дьулууру хасын көрсүөхпүт доҕоттор. Эр доҕоттор, билигин биһиги бу хаар айан чемпионата хаамай интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх түгэнигэр кэлэн турабыт диэххэ, уолаттар таһассын түһүлгэҕэ тахханнар киисээрлэр бэлэмнэнэ сылдьалларыгар түбэстибит уонна оттон манна хаама улахан контроллааччылаахтар уол кэлэн барытын көрөн-истэн чой баайтык контроллуу турар. Билим булаа кинилэр тугу оҥосто сылдьалларын сиһилии талаһыахпыт улаханны мэһэйдээбэккэ туораттан көрүөххэйин. Хассыҥҥы күҥҥэ бэлэмнэнии. Бүгүнтэн сүүмэр кытаанах сүүмэрдээһини аастылар. 15 бастыҥ көрбүрээтэр иһигэр киирбит массыыналарбыт биһинньибитигэр тураллар. Бүлүү хамаандатыттан Хищник уонна Нам улууһуттан К2 хамаанда. Да. Хас саастааххыный? Хэтте. Хэтте. Бастыы кылааскын да? Аатын ким диэни? Афоня. Афоня да. Папаң кытта кэлэн үлэлэһэ дьа. Атык кыбыстар. Молодец. Маннык буолар үтүө холобур диэн. Аҕаны эһээни батыһа сылдьан киһи маннык көрөр. Иһигэр туга уһуктар, туруга уһуктар. Оннуттан бу уол аҕыйах сылынан таххан хаар айар чемпионатыгар бэйэтэ кытта сылдьар буолуоҕа дии. Онон кэрэхсэбиллээх түгэни уста сылдьабыт. О, үөһэ үөһэ эмиэ сыырдым Бар, да бар. Легенда Хаар айана диэн буолар да. Хаар айан легендата. Моего шрамнара бу уолаттар хас биирдии киирсиилэр кэннилэриттэн бу кэлэн түүннэри утуйбаккалар оҥостоллор оннуттан дьон-сэргэ биһирэбилигэр тахханнар кытаанах киирсиилэри көрдөрөллөр массыыналарын тас өттүн көннөрөллөр то бу курдук көрөн кэбиһиҥ массыына күүскэ айгырыыр ол гынан баран уолаттар күүстээх баҕа санаалаах буоланнар Марген Шестаков уонна Сэмэн Игнатьев хассын тахханнар киирсиэхтээхтэр. Оннуттан Сэмэнтэн ыйыталаһыахпыт. Бүгүн сүүмэрдээһини кинилэр 14 бүтэһик вагоҥҥа ыстананнар ыллылар диэххэ наада. Гаражка уолаттар массыына оҥостон Хэмэн Игнатьев этте хасын хищник тыас таһаарара ула диир. Оннуттан тутатына мамиттан ыйытыахха билигин тутуу көрүнэ сылдьаҕытый бүгүҥҥү күҥҥүт хайдах аастай кылгастык көрөөччүлэргэ сырдатыаххара. Бүгүҥҥү күммүт үчүгэй ааста. Оттон биһиги бастаан Аһыы уоппут диэн ааппыт, чэйнэттэххэ. Онтон хата дорожкабыт үчүгэй түбэстэ, онно массыынабыт үчүгэй баран иккис иккис курукката да дьигу. Иккис заездка бастакынан тиийбит. Онон сразу финалга таҕыстыбыт. Билигин бу массыынабытыгар недоработка бар эмиэ. Онтон бу сүрэҕэ диэххэ Владя массыынаны онтон онно оҥоһуу бара турар Онно оҥоһуу бара турар. Хата бу биллэр уолаттар бааллар, легендалар оттон республикаҕа биллэр үс үйэрдэр бастыыр уолаттар бааллар хата кэлэннэ манна сүбама биэрдилэр, көрдөрөн биэрдилэр ол иһин киһи киһиттэ үөрэнэр диэн мээнэ эппэттэр. Оннук бо киһи көрөн да үөрэнэр, оннуттан хайаан да үөрэнэр булла дии. Көрөн истэн кинилэр хайдах хамнаналларын көрөн диэт. Онно тон бүгүн бу холобура сүүмэрдээһинэ ааһаргытыгар сиргит дойдугут даҕаны көмөлөспүт буолуон сөп булла дии. Көмөлөһөн бу. Киириэхпит иннинэ биир эбэбитин аһатан көрдөспүппүт. Онно Сиэр-туом. Сиэр-туом иммит тутустубут ол иһин биэрдэ диэххэ сөп. Онто бу оччоҕуна хаарайаҥҥа хаһыскытын кытта сылдьаҕытый көрөөччүлэргэ ныһырдатыаххара. Там дьиҥинэн кыттыбытым ыраатта. Кыттыбыппыт ыраатта. Икки тыһыынча уон түөрттэн кыттабыт. Онтон аайах сыл кыттыбакка дьыппыт бу кэнники бу үс түөрт сыл буолла дьэ кыттыбыппыт. Үчүгэйдик хайаанар эбит. Атак буоллаҕына сыл аайы таһым улаатан эрэр массыыналар күүрэн иһэллэр эбит. Ол били бытаан биллиэ дьоннор эмискэ бадахха кэлэллэр. Ол иһин онно көрө-көрөҕүнэ эмиэ иһин биир истэмиискэ даҕаны массыына сүдү көрүнэ Хаасыбакка буолаатыгын. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ хаар халыҥа хайдах эбитий уоннаттан хайдах киирсиилэр аастылара иһин биир то дойдуга киирсэ сылдьан киириэм кииримиэм диэн тэтибээн эттэн дии долгуйуу иин чааһыгар хайдаҕый? Отон долгуйуу баар этэ уонна хаамыттан биһиги хайааппыт диэн баҕар эмиэ былырыын ааспатахпыт эмиэ быйыл эмиэ ааһыахпыт диэн хайаатааппыт онон түүнү буолуктуйбаккабыт оҥостоммут чэ сылбын-сорукпун толордубут, аастыбыт. Ото уонна хассын баһаама сүрүнэ. Хассын сүрүнэ, ол иһин быйыл эмиэ бу оҥосто сылдьабыт. Ото бу тимир көлөбүт хас сыллааҕый? Тоҕуон алталаах. Сүрэҕэ? Сүрэҕэ онтон былырыын иллэрэ аһыл оҥоһуллубут. Тупсарыллан иһэр. Тупсарыллан иһэр. Онно бу хаар айан кыттааччыларыгар биир санаалаах эр бэртэригэр бэйэҥ курдук уолаттарга туох баҕа санаалааххыный эҕэрдэ тылларын? Оттон кытта сылдьар уолаттарга оттон ситиһиини баҕарабын. Эмиэ массалара үчүгэй баати оттон чараахтан кэлбит дьоннор массалара үчүгэйдик ырыттын. Кэлэн үчүгэй баати баҕа санааларын хоту эмиэ результаттарын биэрдиннэр диэн. Уонна Ким үчүгэйдик бэлэмнээх, ким күүстээх, үчүгэйдик оҥорбут бэйэтэ эрэллээх киһи кыайдын. Да, махтал оннуттан эһиэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабыт, оннуттан бу курдук түүннэри утуйбакка көрсөр түгэннэргит ситиһиилээх маннык эһиэхэ эмиэ утары уунуулаах буоллун диэххэ. Махтал. Дэ күндү доҕоттор, оннуттан бу хищник экипаж эмиэ биир тутулуктаах киһитэ, саамай сүрүн киһитэ Георгий унаарап турар, оннуттан манна кырачаан уолун кытта кэлэннэр кэлэн массыыналарын көрүнэ сылдьаллар. Оннута Георгий бэйэ санааларын быйылгы хаар айан чемпионата Бүлүүгэ кэллэ. Оннута бүгүҥҥү күн түмүгүнэн хайдах туох ханаалаах сылдьаҕын? Күрэх этэҥҥэ курдук Бүлүү командаларыттан үс көбөтөр бар үһүөн аастыбыт, финалга киирдибит. Олус үөрүүлээх. Оҥостубуппут бэлэмнэммиппит ыраатта. Киирбиппит олус диэн үөрэн турабыт. Онтон массыынабытын онтон-мантан ураһата уларыйбатын дьиктиргээн уотурга көрдөрбүт быһааран биэрдилэр. Кырдык сыыһа хайыытыбыт эппит. Көннөрдүбүт диэммит. Сыаналаах, туһалаах сүбэлэр. Олус үөрэн турабыт. Легендалар бээлэринэн тиийэн кэлэннэр манна көрдөрөн ыйан көрдөн биэрдилэр. Оннук бэйэ-бэйэ көмөлөһөн, тастаһан. Оннуттан бу кырачаан уолум батыһа сылдьар уол туһунан кэпсээ, кыраты кытта бэйэтэ кыбыстар, сэттэ саастаах уол. Оннуттан каникулум бэт туһалаахта атаара сылдьар эбит. Оннуттан хас сааһыттан маны тимир көлөҕө сыста сылдьарый? Ото бу олох кыратыттан батыһа сылдьар хайынын бииргэ оттууга трактор голоса сылдьар. Техника сыһынна. Сыһына. Трактор будуруулаан иҥа от пресс уруллуур. Мен была пресс көрөн болорун. Еще вай хата. Туха киһитэ. Ту бу гаражка бу быйылгатта хаҥа ырытта. Хаҥа аҕалдым. Курукун аайы хайа гаражка барабыт диэн ыйытар. Ону ону курдук сылдьар. Зато чоона билигин киниэхэ хаамай дьоллоох түгэнэ тосхойдоҕо дии. Хаамай. Оннотон бу хаар айан көрүҥэр ылсаргытыгар, бу манна кыттаргытыгар эһигини туох кынаттаабытай? Оттон бастаан кыттарбытыгар баҕанаабы кыттыахха диэн хоппорто буоллахпыт иһин биир интэриэстээххин туохтааххын боростуой устук уазиктарын уазигынан туохтааммыт урдаах буолламмыт тыйбыт онон кыттары дибит онтон масылары туоттар түгэнник бары биһине тоҕор бады диэн оннук ороххо оннук ороххо оннук оротыахха диэн онто кыралаан оннук эбиллэн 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 таххан билигин иһин этэҥҥэ курдук оннук иһин хылбыты иһиэн эрэ битти ханана Оннук, онно тобо биир дойдулаахтарга хассын олох тоҕуоруо мустан кэллэхтэринэ оттон күүс-сэниэ өйөбүл буолуохтаахтар була. Оннук буо эбээт. Оннук. Онно тобу Бүлүү олохтоохторугар, көрөөччүлэргэ бэйэм баҕаһынаан. Ото бу хаарайан күрэхтэһии олус сайдан эрэр. Хаха иһигэр элбэх улуустарга буолар буолла. Быйыл бастакы Нүһэ Бүлүүгэ буолла хоро нэһилиэгэр. Сылын аайы таһыма үрдээн хайаан иһэр. Масыалар эмиэ бисииргэ турбаттар, бары күүрэн кыахтанан иһэллэр. Оннук. Олус үөрдэр. Киҥи хайда турдун диэх бумаарабын. Да, махтал онно Георгий маннык иллэрээ сыл Майаҕа хаар айан күрэҕин уста сылдьаммыт биири кэрэхсии көрбүппүт. Штурман хаамай хаамай үлэтэ хаар халыҥ буоллаҕына то хаамай доҕоро күрдьэх буолар. Ол онтон төһө долгуйуу баарый? Быйыл хаар халыҥа хайдаҕый? Манна наһаа халыҥ буолар курдук. Бу Ньурбаҕа бар сылдьыбыппыт. Күндээдэҕэ уонна Ньурбаҕа бэт икки күн угуручу буолбута дии. Дьэ онно күрдьэхтэммиппит. Күүстээх үлэ буолбута. Массыына биир команда иннинэн барбат. Эбэһэ тохтуу-тохтуу кэннилии-кэннилии хорох игэ турунан кээһэ таккан күрдьэх хаһан Команданан үлэ буллаа кыайыы туһугар тиийэргэ. Опорын метаа олорбо тохтоотоҕын таккан эми иккис күрдьэҕинэ хасыһан киирэн бара. Оннук оччоҕо быйылгы сезоҥҥа бу үһүс күрэххит буола турар. Төрдүс. Төрдүс. Э Бүлүү Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ кыттыбыт. Ньурбаҕа икки хороҕо уонна бу Республика чемпионата. Республика чемпионата. Отон одара күрэхтэргэ массыынаты бүрүкүй таарыйа диэммит бараммыт. Үмэ тухбут элбэх Ньурбаҕа тиийэммит хибэннин бараалбыта. Бастакы күн ону ми түүннэри оҥостоммут сибэнин олоруттан бараммыт иккис күн ми Ньурбаҕа киирбиппит эмиэ баран хаалбыта. Эмиэ үчүгэйдик кыттыбатахпыт. Ол оҥостоммут түүрдэн кэлбиппит. Онтон эмиэ үһэ Бүлүүгэ барбыппыт. Аны кыайан барбат этэ массыынабыт ону тоҕо барбатый да барбатый диэми бу. Онтуй бут бу эбит. Хаама хүрүк кыһалҕатын баһаардыгыт. Ону таһассыҥҥы күнтэн олох эрэлгит уонна күүтүүгүт өссө күүркэйдэҕэ. Дьэ, оннук ситиһиилэр баҕарабыт, онно таһассы хайаатар даҕан түһүлгэҕэ көрсөн бу курдук эмиэ иһитинэри ыла турар буолуохпут диэн эрэнэбит. Чокка. Уоттарга ситиһиини. Дэн оҕоттор та биһигин нибитигэр бүгүҥҥү күҥҥэ хаамай дьоллоох тугу сүүмэрдээһини аста диэххэ наада 14 билети тардан ылан буллаадьыбыт та киисиилэр кытаанах киисиилэр кэнтэ ыллын хэмэн онон оттон бу К2 массыына республикаҕа оттон биллэр экипаж буолар оннуттан бүгүҥҥү күн хайдах аастай төһө долгуйуу баарай оннуттан ол туһунан анааларга үллэһинэр Бара хаһааҥҥытааҕар даҕаны ыарахан туох ааста буолах. Испытание курдук аастыбыт. Сүүмэрдээһин. Сүүмэрдээһин аастыбыт. Оттон иһин аасты былырыын киирбэтэхпит холобур. Оннук. Былырыын финаллаабатахпыт. Быйыл прямой икки прямойкын хоттордубут. Драгон эмиэ хоттордубут, бастакы Драгон ыксаатыбыт олох. Алыбырааһын буолла. Миинаар болуок аҕам долгуйда буолах. Оннук ба. Аҕам куруутун аттыгар арыылыы сылдьар сүбэлиир амалыыр. Аҕам долгуйартан бэйэм долгуйабын аас. 14 путевкалаах этибит Ураган биир путевкалаах этэ, уже 15. 15 путевка. Хаамы бүтэһик заезд каллым. А, 15 болар. 15, аа. Ол бүтэһик, бүтэһик, бүтэһик которбутум болар за бортом болуктаат. 15 путевканы ыллым, жеребьевкор 15 номер таттым. Хайдагара манна ситимнэнэн иһэр курдук 15 15. Таппатым даҕаны бүтэһик буллаам дьэ. Ол иһин хаалбыт 15 хаалла. 15 15. Тан ыһын кыра тохпутун көрүнүбүт хассын. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон тугу көрүннүгүтүй кистэл буолбатах буоллаҕына. Тан массыынам хас старт аайы умуллаартынар. Олох киһи билбэттик ат курдук. Оло барыан баҕарбат диэн. Ээ, шөй батык заестаабыт деген. Шөй туох даҕаны туох улахан оҕот. Анна киһи долгуйар оҕот. Эн уверенно оҕот этибит барарбыт булуйаммыт. Соһуйдубут. Просто биэрбэтэ. Ото оннук түгэннэр син биир элбэх буолбуттаах киһи быһыытынан. Хаһыс чемпионакын кытта сылдьаҕын? О, республикаҕа Хорох сыл инжекторга кыттаҕын, хорох сыл Үс сыл инжекторынан кытынным. Фортуна, Фортуна экипаж этэ. Быйыл буоллаҕына көрбүрээтэргэ көстүм. Кырата умнубуппун игин. Ото олох хаҕалааһынын хас сыллааххыный? 2008 сыллаахха Намҥа аҕабын кытта кыттыыппын бастаан. Армияттан аҕа кэлэ сылдьабын, үрбэлээх сылдьан, бастаан сылдьаммыт кыттыыппыт. Оччоҕуна аҕан эйигин сирдээн аҕаллаҕына хаалаҕыҥ? Мин бастаан билбэппин даҕаны. Намҥа бу иһин Сиэникэй диэн күөлгэ аҕайах тэн үрбэччэн участник баар буолаҕа аат. Пятачок көрөһөлөөхпүт, носуоһунан үрдэрэн бараммыт. Хатаан миэстэбиттэн да хоннубатахпыт. Ол хаҕан оннук пятачок иҥин көрөһөлөрүт. Оннук Липучкин диэн киһи бүппэт туһалаат. Оннута хэмэн бу холобура Бүлүүгэ Ньурбаҕа буоларыгар киһи айаннаан кэлэригэр даҕаныттан массыыната тимир көлөтө иһин биир айгырыан сөп буоллаа дии. Ол онно айаҥҥа хайдах аастай, оннуттан расход төһө буолар эбитий диэх. Бу иннинэ Ньурбаҕа бараһдьыппыт бу. Күннээдэҕэ Ньурбаҕа бу күрэхтэһиигэ. Алдьанан аҕай ырыттыбыт онно. Барарбар соһуллубутум, кэлэрбэр соһуллубутум. Расходтаах оҕус. Износ масна барар аҕай. Бу кэлэрбитигэр тиэллэн кэллибит хата. Айаннаппакка. Айаннаппаккабыт. Аҕам массыттан тиллэн кэллибит, тележка буламмыт. Шөһүндалан бааты кэллибит. Аа, дьэ уонна хассыҥҥы күн иннинэ бу көрүнэн тураҥҥын бэйэҕиттэн уоннаттан штурмаҥҥыттан тугу кэтэһэн тураҕытый, хассыҥҥы күнтэн тугу күүтэҕитий? Штурмаммыттан кэтэһэрим диэн халыҥ хаардаах буолла уол хаһар, төһөн баҕар хаһар. Майаҕа биир сыл көрдөрөн турардаах. Онно дьэ абытай Икки прямой барытын хаспыта. Алайбатта хайабаттаҕына олох. Ол иһин барытыгар бэлэммит. Халыҥ да буолла бэлэммит. Онно тэһин доработкабытын көрдүүт араата асын кисербит булараат. Хаамайыттан эрэл темир көлөҕө буллаани мундуйдаабакка сүрдүк. Дэ оннотон бу хаар айаҥҥа бүгүн холобура дьоннор бу хаар айаны сэҥээрээччилэр куйаар ситиминэн да көрдөххүнэ Петр Васильев Шумахер ааспатаҕын оттон бары соһуйа истибиттэр оннуттан ол ону эн эмиэттэн иһиттэҕин көрдөҕүн де оннуттан доҕоргор атаскар туох диэн этиилээххиний Ота иһин биир күрэх аата күрэх ким эрэ ааһар ким эрэ ааспат оннуттан дьоннор соһуйбуттары туох диэн этиэн этэй Дистанция кыраҕыс. Кини дистанцията ботах был. Массына-массына иһатын булар аһата. Олehen 105 метр, 200 метр. Аны холобур обычно кырата 700 балтарайын балааччы же. Онно арый дистанцията таппатах болуохта. Болуон сөп. Арый 500-600 эбит боллар олохатын тух болот. Показатель болот. Оннук. Оннотон бу билигин сарсын таккаары тураҥҥа тымааҕын мунньахха иһиттэххэ массыына иһигэр Оттон туох-туох баар буолуохтааҕый, оннуттан көрөөччүлэргэ иһитиннэрэн кэбиһиэххэ хаһысын, оттон ол ону устар түгэн да суох буолун эмиэ сөп буолуо. Маарын брифингэ этэллэринэн, маарын туохха даҕаны отборга биттэрэ туох сен холобур. Личный туох даҕаны билэ яһан иһин хоқ буолтаах сен холобур масна яһаннаах буоллаҕына чуттиренер болар. Ари биле хастарбат иһин муска тем боле. Олен хороҕор ити тимир бар, куул бар инжечилер тааҕас иһин. Тимир. Оччоҕо күүстээх бэрбиэккэни Аа бэрбиэккэни аабыта. Домкрат, күлүүс допустимый олар бар буолтааккар ручной эрэ. Хоппарга онно штурмаҥҥа наадалаах тэрил онно бар. Ото бу көлүөһэ чааһыгар туох ирдэбиллэр баалларый? Республика регламенынан оҕон икки аҥаар сантиметртан хайаахтаахчын. Кэтириэ Хоох, үрдүө хоохтаах. Аа, лиэкэнэн тохоннук пустатаатыннык буолтаах. Оннук шаблоннаах хадьан бэрибиэккэниллэр. Хас биирдии стартын диэллэр. Хоох, ити брифин ааргар. Туох регистрациянна Онно көрөллөр шаблоннаахтар. Оттон уже бары үөрэммиттэр. Саамай максимальный холобур размерынан 235, 85, 16 диэн дьэ. 12 курдук буолар кини. Дэ онно таһаман түмүккэ харсын күрэстэһэ таккаары сылдьар уолаттарга бэйэм баҕаһынаан 15 бастыҥ инжектор, 15 бастыҥ көрбүрээтэр экипажтарыгар. Олох ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кыайдын диэмин. Элбэҕи үгүһэрбэккэ. Дэ оннук биһи этиһини баҕарабыт оннуттан тимир көлө эһиэхэ эрэллээх доҕоргут кыайыыны эрэ ирдээтин. Махтал. Дэ, оһуобай. Уогу барда. Аса экипаж иһигэр штурма. Хаар хаарга үчүгүйбүн диэммин бэйэбин рекомендациялар. Бу бар. Hemen Игнатьевым Серафим Терентьев хассын. Холобура былыры драк муска буоллаҕа Ол онно массыына кыаҕа билэр да. Мөлтөх массыына киирээбит. Ээ, Лавровун үстээх массыына барбакка хаалаалын хатты. Былырыын де. Отон быйыл быйылга бор оччоҕуна олох чэйилдэ. Мана үлээтэ бутта дии. Айрон – якутский бренд для победителей. Создаем одежду, в которой сочетаются стиль и комфорт. Спортивная и повседневная одежда на каждый день. Ждем вас на Ленина 21А. Айрон. Раз, раз, раз. Дьэ доҕоттор, биһиэхэ билигин манна туох баар экипажтарбыт бастыҥ 15 инжектор, бастыҥ 15 көрбүрээтэр кэлэннэр бэрбиэркэ ааһыахтаахтар. Оннуттан хаамай бэрбиэркэлээччи киһиттэн Юрий Алексеевичтан туоһулаһыаххайын, туох-туох бэрбиэркэлэнэрий, туох-туох учуоттанарый массыыналарга. Так, үтүө күнүнэн диэбиккэллэр. Бүгүн оттон техинспекция бу буола турар. Онно оттон массыыналары барытын син биир бээһэҥҥэ курдук хаттаан көрөбүт. Мотордарын, муостарын, иһидьэ шлемнэрин, ремиэннэрин иһин барытын хаттаан көрөбүт. Суопаттар киирэннэр билигин эмиэ тасмотру барыахтара бука бары. Оттон давление иҥин оннук маннык. Онон барыта баран иһэр. Түөрт массыына хаалла. Түөрт массыына кэлэрин катаһан бараммыт бардым бэрэбиэркэлиибит. Ол кэнниттэн парааттааммыт буолуохтаах хирия барыахтаахпыт дии. Оннук парад буолуохтаах. Быйылгы чемпионат күүрээнэ хайдаҕый судьуйа хараҕынан көрдөххүнэ? Үчүгэй баа буолла дии. Быйыл уопсайынан бэрээдэктээх оҕустар. Урукку дьылларга холоотоххо. Хайда эрэ киирии таххыы, бэрээдэктэнии тупсубут. Бары спортсменнар буолбуттар. Манна разрядтаах элбээтэ кыттааччылар. Онно уруку курдук ол урук мэниктиир этибит кырдьык эттэххэ. Билигин уже республика чемпионатын аата уже улааттаҕа дьэ таҕыстаҕа сөп. Да, махтал оннотон кыттааччыларга туох баҕа санаалааххыный, эҕэрдэ тылларгын уолаттарга. Ото уолаттары бу биһиэхэ бырааһынньык буолла дии. Хаамай күүстээх, хаамай улахан тэрээһиммит онно оттон ким кыахтаах ол кыайдын, ким сатаан оҥостор ол массыыната үчүгэй буолуохтаах. Да, махтал. Оннотон билигин бэрэбиэркэҕэ бардыбыт. Дэрэ билигин эрчим эти-хааны чэбдигирдэр кииҥҥэ суоппардар медосмотр ааһаллар, бырааска давлениеларын ыйын бэрэбиэркэлэнэллэр, онтон билигин киирэн көрүөхпүт. Дьэ оннуттан манна хас биирдии экипаж суоппара анал быраас бэрэбиэркэтин ааһаллар. Былырыыҥҥы чемпион Ньурба навигатор экипаж суоппара Андрей Васильев бэрэбиэркэни ааһан эрэр. Вячеслав Винокуров, Гром экипаж, Таатта улууһа. Дьэ, доҕоттоор, биһиги кэннибитигэр манна Баһылай Гаврильевич Румянцев аатынан Эрчим эти-хааны чэбдигирдэр кииҥҥэ суоппардар, массыына, экипаж суоппардара киирэннэр дабылыанньаларын бэрэбиэркэлэтэллэр, оннуттан анал быраас көрдөрүүтүн ааһаллар, оннуттан допуск ыланнар күрэххэ кыттар быраабы ылаллар. Онон билигин манна бэрэбиэркэ буола турар. Онон оттон экипажтарга биһиги кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Бүгүн күммүт-дьылбыт олус туран биэрдэ. Улахан тыала суох, оннуттан оруктаах эбэҕэ тыҥааһыннаах киирсиилэри көрө бардыбыт. Тамастер экипаж. Хассардааҥҥа көрүнүү. Түүн утуйбакка көрүнэн маассарда эмиэ көрүнүү диэн курда. Нера доҕоттор биһи билигин Оруктаах эбэтигэр бардыбыт. Манна парааппытын устарбытыгар инники күөҥҥэ таххан кэлиэхтээхпит, ГАИ арыаллаах. Дьэ доҕоттоор, билигин биһиэхэ парааттааһын саҕаланна. Оруктаах эбэҕэ бары параадынан, ким хаһыс сэрэбиэйи тардыбытынан, нүөмэрдэринэн батыһан баран иһэбит. Оннуттан кыттар эр бэртэригэр, автоледиларга барыларыгар ситиһиини баҕарыаххайын, ким бэлэмнээх, ким массыыната кыахтаах ол кыайдын. Оннуттан бүгүҥҥү күммүт туруга олус үчүгэй, бырааһынньыктааҕы настарыанньа, оннуттан быйылгы чемпионат олус үрдүк таһымҥа ааһыа диэн биһиги эрэнэбит. Оннуттан бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Колми компанияга биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Салайааччы ытыктабыллаах Николай Иннокентьевич Румянцев. Бу хаар айан чемпионата элбэх сыл ыытыллан кэлэригэр улахан күүс-көмө, өйөбүл уонна сүҥкэн кылаатын киллэрбит ытыктабыллаах киһибитигэр барҕа махтал буолуохтун. Нэрэ күндү көрөөччүлэр, оттон манна буолуохтаах, оруктаах эбэбитигэр биһиги кэллилэр, парааттааннар массыыналарбыт уонна таан быйылгы түһүлгэ уолаттарга ситиһиини баҕарыаххайын, кыттар экипажтарга, сүүмэрдээһини ааспыт экипажтарга. Оннуттан дьэ манна быһа холоон көрөрбүтүнэн хаар халыҥа сүрдээх. Халыҥ курдук көрөбүт, онон оттон тыҥааһыннаах сытыы киирсиилэри көрүөхпүт доҕоттор. Оннуттан манна биирдиилээн массыыналар ааһалларын эмиэ оттон эһиэхэ анаан көрдөрүөххэ, иһитиннэриэххэ. Биһиннибитигэр Ураган экипаж былырыҥҥы республика чемпиона Клавдия Николай Сивцевтар аастылар. Салгыы Сунтаар улууһуттан Якут экипаж Быһый Уус Алдан экипаһа ааста. К2 Нам улууһа Марген Шестаков уонна Сэмэн Сипсэп Алталаах команда Мэҥэ Хаҥалас хорообутун массыыната ааста. Былырыҥҥы чемпион навигатор Ньурба Ньургуна. Кини кэнниттэн егерь Андрей Собакин Халалталаах массыына. Мамонт экипаж биир эмэ легендарный экипаж биһиннибитигэр ааста. Таатта Барс, Хаҥалас Барс диэн кыттыыны ыла сылдьар. Бүлүү. Командата оннуттан манна Кин Хантер Ньурба ньургуннара бадаалар. Таайа Амматыттан Таатта улууһуттан Гром экипаж. Салгыы Таатта улууһуттан Хантер экипаж. Автоледилар Ньурба улууһуттан Ньурба Барс. Мэҥэ Хаҥаластан Автомастер экипаж. Да, массыыналарбыт бары буолуохтаах сиригэр олус үчүгэйдик, бэрээдэктээхтик парадтаан кэллилэр. Чурапчы улууһуттан Маруся экипаж, салгыы База 43 Сунтаар улууһуттан уонна Акула экипаж. Салгыы Сунтаар улууһуттан Дархан экипаж түмүктээтэ. Оннуттан массыыналарбыт бары парадтааннар оҕуруктаах эбэтигэр киирдилэр. Олус үчүгэй тэрээһин. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ сытыы киирсиилэри көрүөхтээхпит, күммүт-дьылбыт олус үчүгэйдик туран биэрдэн, оннуттан эһиэхэ көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ сытыы киирсиилэри биһигинниин бииргэ көрүҥ диэн ыҥырабын. Оннуттан быйылгы чемпионат үрдүк таһымнаахтык ыытыллыа диэн биһиги күүскэ эрэнэбит. Дьэ манна бытайдаах аппарат кэллэ. Уус Алдантан Уйгу Хирэ Уус Алдантан Модун экипаж оннотон манна аҕа уолунаан кытта сылдьаллар Ариан Степан Барашковтар. Дьэ сырданан. Хаан острой хайдаҕый быйылгы чемпионакка бэлэмнэнии хайдах аастай кырдык сэһэргээн. Бэлэмнэнии диэ. Бэлэмнэн, иһин бэлэмнэнэ сатаатыбыт. Оҥостуу ба оҥостон эмиэ почти үргүччү гаражтан кэллибит диэбит. Оннуттан аҕа уонна уол соҕотох экипаж кытта сылдьаргыт буолар. Оннук баалаах диэ. Уол баалаах уонна. Табааҕытын билиһиннэрин, хаһыс сылгытын хаар айаҥҥа кыттыыны Биһи ата мин бэйэм кыттыбытым 17 сылтан. Бу уолбунаан кыттыбытым 22 сылтан. Уолум бэйэбэр штурманныыр. Улаатыаҕыттан да гаражка дьаайдан. Бэйэ бары на бэйэ бэйэбит оҥостобут. Иккиэн. Ким да суох диэбит курдук. Бэйэ күүһүнэн. Бэйэ күүһүнэн. Ону барытын бэйэбит оҥоробут. Ханна да тугу да оҥорторбоппут дии. Оннотон быйылгы чемпионакка айан хайдах аастай Бүлүү ытык сиригэр кэлиигит? Бэйэҥи отборочнай кытта Бастакыга күүстээх массыыналарга түбэспиппит Та бу дьураа харалаах им бааллара, та фаворита бары бааллар этэ. Ону төрдүс кэлээбиппит. Онтон иккистээн ыыппыттарыгар онно бастакы эбиппит. Онно үчүгэй баадык путевканы ыламмыт киирэ ааллыбыт. Төбүүн көрдөрүө. Отон манна үгүс экипаж этэринэн сэрэбиэй быһаарыылаах буолара буолуо дииллэр. Онтон бэйэм хайдах анаалаах олороҕуный? Ол быһаарар дуу, массыына күүһэ дуу? Массыына күүһэ быһаарара буолуо. Онно таһатаан уруулу тутуохха наада. Хайа массыына уһун тыыннаах кыайара буолуо да? Оннук курдук. Массыына тулуйуон наада. Оннук ба. Та хаар тэҥ буолуо, мэхнаба бараларыгар. Онно дьэ табаар ол кытыыга ханна эрэ хайыа гынан баран халыҥ баалаах. Степан хаар хаһарга бэлэмҥин. Күрдьэх бэлэм сытар. Аҕа уонна уол ситиһиини баҕарабыт. Көһөрө Уус Алдан кыттааччыларыгар. Эһиэхэ махтал иһитиннэриитин. Былырыыҥҥы хаар айан күрэҕин муҥутуур кыайыылааҕа Эҥсиэли хочотуттан Ураган экипаж былырыын аан маҥнайгы кыттыытыттан үс түһүмэхтэн үһүөннэрин кыайан муҥутуур кыайыылаах таххыбыта. Оннуттан Николайтан быйылгы түһүлгэҕэ бэлэмнэнии хайдах ааспыта ыйытыахха. Тыа саданан Николай хайа быйылгы чемпионакка бэлэм хайдаҕый? Титулгутун көмүскүүргэ бэлэмҥит? Оннортон кырдык ханааларгыт үллэстин, сарсыардааҥҥы ханаалар хайдахтарый? Настрой, турук. Үчүгэй. Бэлэм курдукпут. Хайдах буолар? Имбит долгуйабыт. То быйылгы сезоҥҥа ханна-ханна күрэхтэстигитий? Быйылгыга Ньурба. Ньурба Магаҥҥа сылдьыбыт. Ситиһиилэр хайдахтарый? Үчүгэйдэр. Үчүгэйдэр. Массыына былырыҥҥытааҕар өссө тупсарылынна буолуо. Пока билбэппин. Хаар көрдөрүө дии. Хаар көрдөрүө. Сөп. Оннуттан хаар халыҥ быһалаах да? Халыҥ аа. Көрдөххө. Даа ситиһиини баҕарабыт, оннуттан бу курдук өссө эбиэттэн киэһэ эмиэ иһитиннэрии ылыахпыт диэн. Быһый экипаж Мэҥэ Хаҥалас көҥүлүтэ. Хас биирдии экипажка халлаан күөх былаахха сэрэбиэйдэрин нүөмэрэ сурулла сылдьар уонна экипажтар спонсордарын былаахтарын иилинэ сылдьаллар. Бу курдук өйүүр спонсордарга биһиги барҕа махтал тылларын этиэхпитин наада. Тимир көлө күрэҕин өйүүллэригэр, уолаттары өйүүллэригэр, оннуттан биһиэхэ сытыы киирсиилэри көрдөрөллөрүгэр махтал буолуохтун. Ньурба Барс соҕотох кэрэ аҥар сүүмэрдээһини ааһан кыттыыны ыла сылдьар Виктория Габышева суоппардаах экипаж. Аканаттан Пегас экипаж, автоледилар, Ньурба автоледи. Быйылгы чемпионакка автоледилар эмиэ кыттыыны ылаллар. Чурапчыттан федерал экипаж сүүмэрдээһини ааспатаҕа топараакка киирээри бэлэмнэнэн турар. Чурапчыттан 14-үс сэрэбиэйи тардыбыт Маруся экипаж. Уолаттар онно давление мээрэйдии дьыл. Давление көрүнүүтэ да? Да, оннуттан сүүмэрдээһини хайдах аастыгытай карты ханааларгын үллэһин, бээһэҥҥэ күн кэннэ. Бэһэ. Ото бэтэҥҥэ ааспыта, сарсыарда кэлбиппит Бүлүүгэ. Уонна массыынабытын оҥостуохпутун наада буолан хаалбыта. Оҥостубуппут. Уонна туохха бастакы этапка нэһилиэ успейдаан кэлбиппит кэтэһиннэрэ. Уонна ол кэлээт барбыппыт. Бастакы заездпытыгар скороспыт кыайан киирбэккэ хаалбыта. Онтон икки заездка уже сыыһабытын билэн примерно расчеттанан баран бастакы кэлбиппит. Сразу отбор финалга киирдэхпит диэн. Оннуттан бу бастыҥ 15 массыына иһигэр киирэн тураҥҥын туох күүтүүлэр баалларый? Ото кыайыыны күүтэбин, эрэнэбин. Аас кыттыым буолары чемпионакка. Сүүмэрдээһини ааһан аас кыттыын. Былырыын кыттыбытын. Былырыын отбору ааспатаҕым. А так иһин постоянно кытта сатыыбын, кыттабын. Уопсайа кыттыбытым 11 сыл буолла да. Уонна хас сырыы аайы, хас киирсии аайы күүстээх опыт ылан иһэр буллаан дии. Оннук буллаайы. Кыра-кырата ким биир хаҥаны билэн иһэҕин. Чурапчыттан уопсайа хас массыына кэлбитэй? Чурапчыттан сэттэ игин курдук. Бу чемпионат кэнниттэн аны Сылаҥ киирсиитигэр бэлэмнэнэн. Сылаҥ киирсиитигэр бэлэмнэнэн барыахпыт. Син элбэх массыына кэлэрэ буолуо эрэйдэххэ. Быйыл күрэхпит арыый аҕыйах курдук дии. Оннуттан тэрийээччилэргэ бу кытта сылдьар уолаттарга бэйэм баҕа санаан. Оттон тулууру, дьулууру син биир бары кыайыыга эрэнэбит. Тэрийээччилэр үчүгэйдик тэрийэллэригэр. Онно Бүлүү бу эҥэр бастакы кэлиим буолуо да күрэхтэһэ? Бу эҥэр бастакы кэлиим аһаа. Үксүн киин улуустарга уонна илин эҥэргэ. Аа, онно. Да, ситиһиини баҕарабыт. Оннуттан Маруся экипаж, күүстээх экипажтар ааттарыгар киирбитигэр. Дьэ, уолаттар илииги көрдөрө, олох абытай. База 43-лар давленияларын таһаарда. Халлыы уолаттар. Ханнык экипаж? Дархан. Дархан. Онно бэйэ-бэйэҕэ көмө булла, Онну курдук бу. Онтааттан уопсайа хас массыына кэлбитэй? Сэттэ массыына. Онтон үһэ киирдэ икки көрбүрээдэр уонна де биир инжектор бу киирдэ. Да бүгүн күстээх ыһыы-хаһыы күүһүнэн Онну курдуга. Команда үлэтэ баа. Команда кото уолаттар бу да жабыппа. Онно Сен Бүлүү бөлөххө хааллараатыахпыт кубогы. Бүлүү бөлөххө кэлиҥҥи сылларга ыытыллыбат ааманна гытын ыытыллар буолла да? Туохха чемпионат урут уһуат урут буолар буола кэлин хаҥа буолла дьэ чемпионат буолар республика гена. Сыспат буоллахпытына Бүлүү иһигэр аан манна гытын буола турар Ата чемпионат аха ата буолааччы. Бэйэтэ күрэхтэһии диэ. Ата бэйэм ата хаҥа аҕыйах буолла кыттыбытым. Турмаммын бэйэм. Дархаҥҥа. Ата бу хаар айан тугунан угуттаан эйигин хаара туохха киллэрдэй? Бу бөлөххө диэххэ. Туох сөппөүй? Массыына ыаннаах буолаҥҥын, олор оҥостоон өшөп гаражка жаана. Азар, да? Азар. Тахаамый азар того. Бу кинини кыайбыт киһиппикки диэбит курдук. Бэйэн аатын холун. Айсеня мин Прокопьев. Унтаарбын бэйэм. Дархан экипаж диэтин дии. Дархан, Да, онно Аа, оннотон бу уолаттарга, кыттааччыларга бэйэн баҕа санааҕын. Отон ким бэлэмнээх ол кыайдын. Оннук. Үгүһү элбэҕи эппэккэ. Ото бу хаар халыҥар холобура билигин аай давление таһаардын дии. Итиннэ төһө буолуохтааҕый массыынаттан тутулуктаах дуу? Ким ким хайдах таһаарарынан ити. Хорох торотой таһаараллар, хайыыллар. Та билбэт урут ким да таһаарбат этэ холобура. Кэлин бар таһаарар. Ата үчүгэй оннук Опыт. биллэр. Дьонтон үөрэнэҕим муһим бир. Оннук па, чемпионакка эһиил киириэххиттэн күскэ эрэнэбит па. Билигин көрүнүү үбэҕэ буолар ба. Оннук курдук аха. Ата Товарым ити Дархаҥҥа хайыы дьон хаһан өйт чемпион маллаанан бэйэм туспа экипаж буолуом. Да. Бастыҥ көрдөрүүлэри кыайыыны Көрөчаак көрөөччүлэр. баҕарабыт. Бастыҥ көрдөрүүлээхтэр Камарген туу көрдөрнөн. Генератор буолтура тамалаалбыт. Картык кытаатыннаран биэрии чааһата. Хас чемпионакка кытта дьаҕаны? Сен балай да булу. Таратта. К2 Фортуна да? Бурнаши да? Бурнашига эмиэ олоро сылдьыбытым буолар. К2 Фортуна да? Вулкан. Вулкан. Ама опыттаах штурман диэтэхпинэ сыыстарбаппыт буолаа. Хаар хаһарга бэлэмҥэ. Бэлэм булла. Бээ, мен не диир да. Уолум олох күлэ-күлэ хаар хаһар диир да. Дара күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр кэрэ аҥар турар, оннуттан кини Акула диэн экипаж поппара дии. Оннуттан бэйэҕит ааккыт-суолгут туһунан быйылгы чемпионакка автоледи бөлөҕөр кыттаары сылдьаат дии. Дьэ, ол туһунан аналаргыт үллэстин. Павлова Нюргиана диэммин, Тааттаттан кэллим. Быйыл буллаана бастакыбын боруобаланаары Бу кэргэним мастатын улассаммын, килибээтэ хаалбыта. Онно ол бастакыбын боруобалана кэллим. Бэйэм автосервистаахпын, арыйбыппын. Икки тыһыынча уон харыллыбыта Ытык Күөлгэ. Онно оттон хаар айа масларын эм бэлэмнээччибит. Торкуттан сэҥээрээччим диэххэ. Сэҥээрээччи быһыытыттан кыттааччыга көһөр хайдах эбитий уоннаттан төһө долгутуулааҕый? Ата пока улахан долгуйуу суох. Ата старт киирдэхпинэ долгуйарым буолуохтун. Пока үчүгүйбүт. Дьэ уонна команда хастаабын сырдат көрөөччүлэргэ. Команда мин онно ти подругабын Оксана диэни иччэгэллим. Иккиэн Таатта көлүттэн сылдьабыт. Хаар халыҥ дииллэр, ол онно оттон эмиэ кыра долгуйуу баар буллаа дьэ. Ата мааҥа сырда бараммыт бээһэҥҥи эргэ бэрэбикэлэнэн көрдүбүт. Тута үчүгэй курдук. Оттон маннык айбыта хатара халыҥ курдук ол иһин хайдах буолар. Дьэ, онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, оннуттан маҥнайгы кыттыы илии тутуурдаах өттүк харалаах буоллун. Аа, оннук барбыт киһи, ыраах баайтан кэлэн бараммыт. Оннуттан айан хайдах аастай? Айан бэһээ сырда аҕыска арахпыппыт Тааттаттан. Онно куоракка кэлэн 2 чаас курдук ыдьыыппыт, онно аҕыс ыйын курдук чаас курдугунан кэлбит киэһэ. Хонукпутугар кэлбиппит. Дьэ, онно бу хаар айан сэҥээрээччилэригэр, бу кыттааччыларга, кэрэ аҥардарга, эрбэттэригэр баҕа санаан. Оттон баҕаҕытын толорун мин курдук мин кыра эрдэхпиттэн баҕарар этим, да сэҥээрэр этим. Онно куттаммакка, кыбыстыбакка, оттон туох баарыда. Да, ситиһини баҕарабыт. Тааттаттан акула экипаж. Эр хоһуун эрэллээҕэр киммит үрдүккэ көтүтэр айаннык тоҥ хары бурҕаҥҥа. Бэлэмнэр. Стартыларын оҥостоллор дэрэ. Билигин дьэ болуоҕа күннэнэн. Бастакы этап карбюратордар. Дэрэ, биэмиэ бэлэммит. Бардыбыт. Дэрэ доҕоттор, көрбүлээтэр бөлөҕөр 15 массыынабыт утары кэлэн иһэллэр, километры кыайбат расстояниеҕа кэрчиккэ кэлиэхтээхтэр. Оттон айаннаан иһэллэрин көрдөхпүтүнэ хаар халыҥа сүрдээх. Манна утары иһэр буоланнарта киһи ким инники иһэрин хатаан сырдатар кыаҕа суох. Билин чугаһаатахтарына эһиэхэ анаан иһитинэриэхпит. Дьэ да, барыы да барыы. Хаар ыһыллан олорор, массыыналар ыһытаан олороллор. Дара, массыыналар иҥниилэрэ буолла. Онно таманна кытыыга биир массыына олохтоҕутан иһэр. К2, К2 массыыната инники иһэр курдук көрөбүт. Ону таһынан Мэҥэ Хаҥаластан Быһый. К2 уонна Быһый инники көҥҥө таҕыстылар. Аннараа өттүнэн отто хайдах иһэллэрин билигин көрүөхпүт. Аннараа өттүгэр Бат уонна Дэрэ-да! Көрөбүт! Бастакы күүлэт хамаандата инники! Баатту бастакы күүлэтту! Бастакы күүлэт бастакы, баат иккис, үс дьура хара киирдилэр. Ол кэмҥэ дьэ төрдүс ким киирэрий? Десантура, быһый бэһис, алтыс вулкан, сэттис модун, ахсыс ураган, тохсус якут. Дьэ, ити курдук бэрээдэгинэн киирдилэр доҕоттор. Бастакы, бастакы күүлэт иккис. Иккис бат киирдэ дии. Үһүс Дьураахара киирдэ. Оо, дьэ да, манна К2 олох буксуйа-буксуйа иһэллэр. Биир массыына турунна. Ол кэмҥэ Сунтаартан Бэдэр хамаандата биэтэги булан эрэр. Бэдэрдэр биэтэги буллулар, Сунтаардар Дьэ да, Сэмэн Игнатьев уонна Марген Шестаков биэтэги буллулар. К2 хамаандата биэтэги булан кэллилэр. Ол кэмҥэ биир массыына анна тохтоон турар. Дэрэ күндү доҕоттор, 15 карбюратор хаҕалаабытыгар икки массыына биэтэги булууларыгар бастакы, иккис, үһүс миэстэҕэ кимнээх таххыбыттарын ырдатабыт. Ол курдук биир дойдулаахтарын үөрүүлэрэ көтүүлэригэр бастакы күүлэт экипаһа эрэллээхтик бастаата. Кинилэри кытта олус тэҥҥэ тыҥааһыннаахтык киирсэн иккис миэстэҕэ Уйгу Иһирэ Уус Алдантан Баат экипаж таҕыста уонна үһүскэ Мэҥэ Хаҥаластан Дьураа Хара таҕыста. Онон ото 15 Көрбүлээтэр бастакы көнөлөрүн түмүктээтилэр, километр иһинэн бардылар, онтон билигин биһиэхэ 15 инжектор илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Онон оттон халкыы көрөн иһэххин бастакы киирсиибит олус сытыытык ааста. Билигин инжектордар өссө түргэнник кэлиэхтэрэ. Улахан буксуйуу суох, ким даҕаны хаары хаспата, бары биир көнөнү биир барыынан кэллилэр. Онон дьэ, халкыы көрөн иһэххин. Дэрэ доҕоттор, билигин инжектордарбыт барыахтара. Биһиэхэ 15 бастыҥ инжектор экипажтарын ааттаталыыр буоллахпытына Ньурбаттан навигатор, Намтан Кинг Хантер, Мэҥэ Хаҥаластан автомастер, Дьоллоох Дьокуускайтан Мамонт, Сунтаартан База 43, Намтан Егер, Тааттаттан Гром, Ньурбаттан Бадаалар, Тааттаттан Хантер, Ньурбаттан Ньурба Барс, Чурапчыттан Маруся, Мэҥэ Хаҥаластан Хорообут, Бүлүүттэн Бүлүү, Үөһээ Бүлүүттэн ВВТ-2 уонна Хаҥалас Барс экипажтара тахханна билигин илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Оннуттан быһаарыы үлэтэ брифинг ыытылла турар. Кинилэргэ аҕыйах кэминэн старт бэриллиэҕэ, финишка, биэтэккэ барыта бэлэм буоллаҕына. Онон оттон олус түргэн кэлии буолара буолуо. Улахан буксуйуу суох, бастакы бары үчүгэйдик ааста. Уолаттар олох толору үктээн олороллор, массыыналар тыастара уһууран олорор. Дэрэ, бары бэлэмнэрин биллэрдилэр, былаах көтөҕүлүннэ. Старт бэрилиннэ! Старт бэрилиннэ! 15 быйылгы сезон бастыҥ инжектордара илин-кэлин түсүһүүлэрэ саҕаланна. Дьэ да, онно хаар халыҥ эбит, кэннилээн көннөрө-көннөрө баран эрэллэр. Да бары да бары, массыына тыаһа олох өрө уһууран олорор. Оруктаах эбэтин хаба ортотунан күүскэ айаннатан иһэллэр массыыналар. Тимир көлөлөрбүт. Дьэ манна ким инники иһэрин. Көрөххө наада Хаҥалас Барс инники иһэр диэн иһитиннэрии киирдэ. Хаҥалас Барсы кытары манна кытыынан 15 нүөмэри тардыбыт массыына дьэ туора-маара ойута-ойута барыы да барыы хайалара инники кэлэр эбитий? Мантан көрөрбүтүнэн Ньурба Барс инники иһэр курдук. Кыргыттар инникээллэр! Ньурба кэрэ куолара! Да-да-да! Ньурба баарс инники! Ньурба баарс инники уонна манна кытыынан кимиэрий? Хайалара инники киирэр эбитий? Уонна Ньурба Барс бастакы иккискэ база 43 Сунтаар хамаандата үһүскэ хайалара киирэр эбитий? Гром төрдүскэ киирдэ, үһүскэ бастакы суолга турар хорообут экипаж киирдэ. Да-да, хаар халыҥ эбит. Да-да, кэрэ куолар кыайдылар, уонна манна салгыы Маруся экипаж кэлэн иһэр Чурапчыттан. Бүлүү экипаж эмиэ биэтэги булан эрэр. Егер уонна өссө биир массыына хаар хаһыытыгар сылдьаллар. Кинилэр биэтэги булалларын көрөбүт. Дьэрэ, күндү доҕоттор, биһиэхэ манна Егер экипаһа уонна өссө биир экипаж Биэтэги була иликтэр ол оннуттан кимнээх бастакы иккис үһүс бириистээх миэстэҕэ бастакы көнөҕө киирбиттэрин сырдатар буоллахпытына бастакы Ньурба Барс кэрэ куолара киирдилэр онтон иккискэ База 43 Унтар улууһуттан экипаһа таҕыста уонна үһүскэ Грому кытары кытаанах тыҥааһыннаах киирсии кэнниттэн хорообут экипаһа таҕыста. Егер экипаж биэтэги булла Эҥсиэли хочотуттан онон оттон кыргыттар Бэһэ сүүмэрдээһини ааһаннар, кинилэр дьиҥинэн автоледига кытта кэлэн бараннар сүүмэрдээһини ааһаннар бастакы түһүмэххэ кыайыылааҕынан таҕыстылар. Онон оттон эҕэрдэлиэххэйин экипажтарга кимнээх олорон кэлбиттэрин сырдатар эбит буоллахпытына бастаабыт Ньурба Барс суоппара Виктор Виктория Габышева буолар, штурмана Анна Данилова. Хаары хаспаккалар биир тэтими ыланнар, ылбыт тэтимнэрин ыһыктыбаккалар эрэллээхтик бастаатылар. Иккискэ тахсыбыт база 43 Сунтаар хамаандата бээһэ сүүмэрдээһини төрдүс миэстэҕэ түмүктэн кэлбиттэрэ. Оннуттан Тимур Яковлев, Геннадий Игнатьев састаахтаах база 43 Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан иккискэ таҕыста уонна үһүскэ Хорообут экипаж таҕыста Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Данил Петров суоппардаах, Егор Захаров штурманнаах Гром төрдүскэ таҕыста. Оннуттан манна барыллааһын көрдөрүүлэр буолаллар. Сүрүн судьуйа хатылааһыны иһин биир көрөллөр. Оннуттан барыллааһын көрдөрүүнэн ити курдук көрдөрүүлэннибит. Билигин буллаҕына биһиэнэ иккис түһүмэхпит километртэн тахха өссө биирдиитэ көнөнү барыахтара. Ол кэнниттэн круговойбут буолуоҕа. Таһаамай таҥааһыннааҕа хаамый кэрэхсэбиллээҕэ круговой буолар. Хаһан баҕарар. Онон ситиһиилэри баҕарыаххайын бастакы икки түһүмэхпит этэҥҥэ түмүктэннэ. Дьэ манна бу хаар халыҥын көрүн. Уотар анньан көмөлөһөллөр. Хаар алыс халыҥ олох. Бу Үс! Хорообут үс! Навигатор! Ньурба! Төт! Навигатор! Егер! Егер! Егер баргыт та кэлиҥ эрэ Штурман кимду? Егер! Егер, штурман кэлэр пожалуйста, канаттадыра. Кел, кел. Аҕыс! Егер аҕыс! Хааман! Хайаады. Хайаады. 11. Маман. Барс, Хаҥалас. 15. Барс Хаҥалас 15. Ити. Бүлүү. Хаҥаты үүрэн эрэллэр да. Ким Хантар? Инжекторы тыһыынча. Хаҥаты үүрэллэр. О, иккис Кинг Хантер. Кинг Хантер. Бадаалар. Ага. Вот тут. Гром. Бастакы. Хантар. Онус. Барс, Нюрба. Ага. Бэһис. Автомастер. 13. ВВТ-2. Хэттэ. ВВТ-2. Хэттис. Маруся. Ага. 12. Онно эйиэхэ тохсус таххыахтаахпыт. Тоҕус. Тоҕус. База 43. Старт бэрилиннэ! Старт бэрилиннэ! 15 көрбүлэтэр массыына тыаһа олох эбэни толорон кэбистэ. Олох күүскэ айаннатан иһэллэр. Билигин манна хаарбыт олус диэн халыҥ. Хайдах бэрээдэгинэн кэлэллэрин дьэ биһиги сотору кэминэн билиэхпит. Бастакы түһүмэххэ тыһыынча миэтэрэттэн кылгас барыыга Күүлэт бастакы хамаандата Бүлүүттэн бастаата, иккискэ Бат киирдэ Уус Алдантан уонна үһүскэ Мэҥэ Хаҥаластан Дьура Хара киирдэ. Онон оттон баран иһэллэр, кэлэн иһэллэр көрөбүт. Бастакыга Дьура Хара таххан кэллэ диэн иһитиннэрии киирдэ. Онон дьэ билиэн ким хайдах иһэрин көрүөххэйиҥ. Ыалдьан биэриэххэйиҥ бэйэбит массыыналарбытыгар. Дэ-да олоххаары тоҕута анньаннар ким даҕаны тохтобула суох ылбыт тэтимнэрин ыһыктыбакка төттөрүтүн эбэн хаары тоҕута анньан иһэллэр. Дьура Хара диэн хаһыылара иһиллэллэр. Дэ-да, Дьурра Хара инники күөҥҥэ таххан кэллэ уонна эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр. Мэҥэ Хаҥаластан Дьура Хара бастакы түһүмэххэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыта. Онон Алексей Петухов, Аян Максимов састааптаах Дьурра Хара бастакынан киирэр, биэтэги бастакынан булла. Иккискэ Сунтар экипаһа киирэр. Үһүскэ Быһый, төрдүскэ Булкан, бэһискэ Бат, алтыска Ураган, сэттискэ Бэдэр киирдэ. Дьэ уонна дьэ салгыы массыыналарбыт кииртэлииллэр. Оо, дьэ да, инньэ кэлэннэр олохтааҥҥа түһэллэр. Олох чалбах диэни билиммэккэ тоҕута көтөн аастылар уонна икки бүтэһик массыынабыт манна биэтэги түмүктээн эрэллэр. Навигатор уонна хищник. Навигатор уон төрдүһүнэн киирдэ. Хищник уон бэсиһинэн киирдэ. Дэрэ доҕоттор, манна көрбүрээтэрдэрбитигэр иккис түһүмэхпитигэр уһуну барыыга эрэллээхтик Мэҥэ Хаҥаластан Дьура Хара экипаһа бастакы миэстэҕэ киирдэ. Дьура Хара экипаһа Айаан Максимов уонна Алексей Петухов. Алексей Петухов уруулга олорор, Айаан Максимов штурман. Иккис бочуоттаах миэстэҕэ иккис түһүмэххэ таҕыста Сунтаартан, Олоҥхо дойдутуттан Якут экипаж Михаил Федоров суоппардаах, Алкивиад Омуков, Омуков штурманнаах. Уонна үһүскэ Быһый экипаж таҕыста Мэҥэ Хаҥаластан Николай Шестаков суоппардаах, Сэмэн Шестаков штурманнаах. Онон билигин круговой иннинэ лидергэ 4 кыайыы очколаах. Дьураа Хара Мэҥэ Хаҥаластан инники күөҥҥэ таххан кэллэ. Оннуттан эргиир быһаарыыга билигин биһиэхэ 15 инжектор баарыттан хомойуох иһин Хаҥалас Барс илин муоһа алдьанан бу түһүмэхтэн туоруур. Онон билигин биэтэккэ 14 массыына кэлэрин күүтэбит. Старт бэрилиннэ! Старт саҕаланна! Дьэ туора-маара ойуулар буоллулар. Олох күөх буруонан уһуура-уһуурулар. Тыһыынчаттан тахса уһуннаах көнөбүтүгэр түһүнүү буолла. Дьэ да, хаар туора-маара күүскэ быраҕатталыыр. Ким инники иһэриттэн билигин судьуйа, комментатор Иннокентий Петрович Максимов этиитинэн сиэттэрэн этиэхпит. Гром, Гром бастакы сылдьар диэн буолла. Таатта Даайа Амматыттан. Гром инники. Да-да. Олох аҥардаттылар суолларын биэтэккэ чугаһаттылар. Инники күөҥҥэ Ньурба Барс тахан кэллэ диэн буолла. Кыргыттар мааҕын бастакы түһүмэххэ кыайыыны суруммуттара. Ньурба Барс уонна ким инники иһэрий, ким инники иһэрий көрөбүт. Дьэ-да, Ньурба Барс эрэллээхтик инники иһэр. Иккис түһүмэх эмиэ эрэллээхтик кыайан иһэллэр. Кэрэ Ньурба Барс биэтэккэ бастакынан киирэр. Иккис миэстэҕэ Егер! Егер иккискэ киирэр. Намылуо Огдер наманна финишка кырты буксуйуу буолан ылла. Егер иккис. Үскэ Кинг Хантер. Намылуха төрдүскэ Гром экипаж. Салгыы база 43. Мамонт уонна дяти бэрээдэгинэн кииртэлээтилэр. Салгыы киирэн иһэллэр. Огданна биир массыына олох ыраах хаалбыт. Автомастер, автомастер түмүктээтэ. Да-да, Ньурба Барс. Оо, дьонно да, хаар хаһыыта буолар буолла баһылаах бүгүҥҥү күҥҥэ. Аан маннайгытын. Дьэ, доҕоттор, тыһыынчаттан тахса уһуннаах көнөбүтүгэр биһиэхэ эрэллээхтик иккис түһүмэҕин Ньурба Барс кэрэ аҥардара иһитистилэр. Ол курдук, Ньурба Барс экипаж суоппара Виктория Габишева, кини штурмана Анна Данилова иккис түһүмэхтэрин эмиэ эрэллээхтик кыайан таҕыстылар. Иккискэ Нам улууһуттан егер экипаж киирдэ Андрей Собакин уонна Иван Заболоцкай хастааттаах экипаж уонна үһүскэ Кин Хантер таҕыста. Афанасий Петров уонна Алексей Ачикасов хастааттаах. Онон да билигин круговой иннинэ балаһыанньабыт олох лаппа уларыйыаҕа иккис үһүс миэстэ иһин оннуттан икки кыайыы очколаах Ньурба кэрэ куолара Виктория Габышева уонна Анна Данилова эрэллээхтик инники таҕыстылар. Онон дьэ икки кыайыы очколаах үһүс түһүмэххэ үктэниэхтэрэ. Онон оттон ураган көрдөрүүтүн хатылыахтарын сөп кыргыттар. Онон оттон билигин салгыы биһиэхэ алта автоледи барыаҕа. Ону көрүөхпүт. Ол кэнниттэн дьэ саамай сүрүнэ биһиэхэ круговой эргиир. Дьэ икки кыайыы школаах кэрэ куоларбыт ууну-хаары тоҕута тэпсэннэр парковка миэстэтигэр бардылар уонна үһүс түһүмэххэ бэлэмнэниигэ аттаннылар. Виктория Габышева, Анна Данилова. Акула! Акула эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр. Акула Таатта экипаһа автоледи бөлөҕүн кыайыылааҕынан таҕыстылар. Иккискэ Вера Пепан Чурапчы улууһа. Үһүскэ Пегас Ньурба улууһа таҕыстылар. Салгыы төрдүскэ Федерал Чурапчы уонна да бэһис алтыс миэстэ Хидманы кытары антигелик киирсэллэр. Хайалара инники киирэр эбитэй антигелик? Чуут кыра чорбохто бэһис, алтыска Хитман киирдэ. Дьэ доҕоттоор, биһиэхэ билигин манна оттон үһүс түһүмэхпит эргиир хаҕылынан эрэр массыыналар манна биир-биир сэрэбиэй тардыбыт нүөмэрдэринэн кэлэн иһэллэр уонна оттон анал бэрэбиэркэни ааһаллар. Кинилэр буоллаҕына салоннарыгар күлүүс нобуоруттан, домкраттан, көлөһөттөн ураты туох даҕаны суох буолуохтаах. Икки киһи уонна массыына ыраас буолуохтаах. Онон билигин карбюратордарбыт саҕалаатылар. К2 инжектордар бары аастылар. Онон дьэ билигин тыҥааһыннаах илин-кэлин түсүһүүнү көрүөхпүт. Бу бэрэбиэркэлииллэрин көр. Ок, хаар баата түстэ. Баат, Уус Алдан. Салгыы биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас экипааһа ааһар. Дьэ бары тыыннарын Волкан намылуһа. Дэ да олох тыыннарын олуһун таһаарбыттар. Хаарга сөп түбэһиннэриннэр. Дьэ оннуттан былырыҥҥы республика чемпионатыгар көрбүрээтэрдэр бөлөхтөрүгэр ураган эрэллээхтик бастаабыта. Кытаанах киирсиилэр кэннилэриттэн Дьура Хара Мэҥэ Хаҥаластан иккис бириистээх миэстэни ылбыта уонна үһүс миэстэҕэ Нам Булкаана таххыбыта. Ол үс экипажтар быйылгы түһүлгэҕэ сүүмэрдээһини ааһан сылдьаллар. Онтон инжектордарбытын билигин сырдатыахпыт. Онтон былырыын инжектордар бөлөхтөрүгэр круговойу эргиири Тааттаттан Петр Васильев Шумахер суоппардаах форвард экипаж ылбыта, иккис миэстэҕэ Чурапчы чулуулара Мустанг экипаж таххыбыта уонна үһүскэ Мэҥэ Хаҥаластан Хитман таххыбыта. Онон быйылгы инжектордар бөлөхтөрүгэр икки түһүмэх түмүгүнэн Ньурбаттан кэрэ куолар кыайан иһэллэр. Онон оттон икки кыайыы школа билигин круговойга хайдах баралларын көрүөхпүт. Дьэ доҕоттоор, 15 бастыҥ инжектор Саҕаланна. Круговой эргиир. Стартка билигин биэриэхтэрэ. Былаах көтөҕүлүннэ. Старт бэрилиннэ. Көрбүрээдэрдэр бөлөхтөрө саҕалаатылар. Уонна дьэ мантан кытыыттан көрдөхпүтүнэ олус тэҥ түһүү буолла. Ким да инники күөҥҥэ иннин биэриэн баҕарбат. Оннуттан былаахтар күөрэс гынаннар Нам улууһун кытары Сунтаар хамаандалара инники күөҥҥэ бардылар. Оу, дьэ да эмискэ тохтооһун буолла. Уонна дьэ билигин киирсиибит салҕанан барар. Көрөбүт, хаар халыҥаата быһалаах. Тэтим сорохторго намтыыр, сорохтор киэнэ үрдүүр. Оо, дьэ да манна олох биир бары түмүстүлэр. Таан да бар, тибии да бар. Хаарбыт да халыҥа баар. Дьураа хара бу көрбүлээтэрдэр икки ардыларыгар кини бастаан иһэр. Оок дэрэ да онно олох хаайсыы буолбут. Да боксуйуу буолла билигин манна. Хаар халыҥа улахан оруолу онньуур буолла. Штурманнар билигин таххан үлэлииллэрэ күүтүллэр. Көрөөччүлэр ыһытаан-хаһытаан бэйэлэрин экипажтарыгар ыалдьаллар. А? Оо. Хас? Ахсыс нүөмэрдээх массыына инники иһэр. Билигин то ким ханнык экипаж буоларын этиэхтэрэ. Сэрэбиэй түмүгүнэн. Бэһис нүөмэрдээх массыына инники таҕыста. Бэһис нүөмэрдээх массыына эрэллээхтик инники иһэр. Уонна дьэ билигин киирсии да киирсии. Массыыналар чөмөхтөһөннөр. Үс массыына арыый тэйэн биэрдилэр. Дьэ да паровоз диэн ньыманы туттан эрэллэр. Ол гынан баран итиннэ быраабыла быһыытынан көҥүллэммэт. Үп массыына инники көҥөһөллөр, кэннилэриттэн күүскэ эбэннэр. Алта массыына тэҥинэн баран иһэллэр. Дьэ, ити бураан сылдьыбыт суолун бары көрөҕүт, күндү көрөөччүлэр. Ити иһинэн эрэ барыахтаахтар. Тэпсиллибит суолунан бары оһохтаахтар, олохтон хаары оҕута көтөннөр барыахтаахтар. Кыайыылыы. Ити линияны батыһыахтаахтар. Атын суолунан бардахтарына манна элбэх протест түһүөн сөп. Оокса дьара таарыйсыы буолла. Эргиссии буолла. Итиннэ дьаттан кэннилээн миэстэҕин буолуохха дылы элбэх бириэмэ баранар. Ол кэмҥэ манна икки массыыналар хааллылар. Да-да, киирсии да киирсии. Та буолла. Да, манна финиш эҥэригэр чугаһаатахтарына иһитиннэриэхпит. Ким хаһыс иһэрин, былаахтар таманта күөрэн олороллор. Аныгыскы хаар айаҥҥа хайаатар даҕаны ырааҕы көрдөрөр бүнүөкүллээх кэлэн массыыналар хаһыс иһэллэрин сырдатыахха наада. Инньэ көмөлөһөөччүбүт Андрей уол бураанынан кинилэри кытыынан батыһа сылдьар. Оннуттан хайалара инники иһэр рин кини эмиэ сырдатан иһэр буолуохтаах. Бурааммыт оо кыйыраах көтө сылдьар. Оок дара онно тиийэннэр иннии буолла. Бытаарыы буолла. Үс массыына ити буксуйар кэмнэригэр бара бара турдулар. Иннигэр үс массыына сылдьар. Да-да, финишка чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Быйылгы республика чемпиона хайалара буоларын быһаарсар үһүс быһаарыылаах түһүмэх. Тыҥааһына олус үрдүк, хас биирдии миэстэ иһин кытаанах киирсии. Коптар памяты туолаалла. Коптар памяты туолаалла. Ата билин кэлиэҕэ. Аха. Ким хас нүөмэрдэрин этээр? Дэрэ билин манна коптербыт техническэй көмөтө оҥоһулунна билигин массыыналар нүөмэрдэрин этэммит. Судья информатор Иннокентий Петрович Максимов кэпсиэҕэ дьара! Дада, түөрт массыына онно хаары тоҕута анньаннар иһэллэр. Дада, буруо тараа бөҕөтө таҕыста, мантан ыраахтан көрдөххө. Ыалдьааччылар күүскэ хаһытыыллар. Уу, дьэ манна ыраахтан көрдөххө буруо-тараа бөҕөтө таҕыста, массыыналар күүскэ үлэлииллэр, ол биир массыынаттан олох капотун арыйда, сорох массыыналар манна старт кэннэ хаалбыттара. Люстралаах массыына. 13 нүөмэрдээх массыына. Бастакы Уус Алдантан Модун хамаандата иһэр диэн иһитиннэрдилэр. Финишка чугаһаттылар. Да-да, манна кыайыы иһин алта массыына тэҥинэн кэлэн иһэр. Биэс массыына бит. Биэс массыына тэҥинэн кэлэн иһэр. Манна финиш көнөтүгэр хайалара инники күөҥҥэ киирэрин көрүөхпүт. Дьон барыта болҕомтото үс массыынаҕа. Күүлэт хамаандата төрдүскэ иһэр. Паровозтаһыы буолла дуу, хайдах дуу диэн маннаттан Көрөллөр, судьуйалар барытын көрөн тураллар. Быһый, быһый инники таххыбыт. Быһыйы туоранан модун атаакалыыр. Быһый инники! Быһый бастакы! Быһый бастакы! Уонна кинини бэдэр эккирэтэр икки Сунтаар хамаандатын массыыналара. Дьэрэ, уонна хайаларын инники киирэрэ. Быһый бастакы! Иккис бэдэр, үһүс ураган, төрдүс десантура, бэһис күүлэт, алтыс добун киирдэ да. Быһый, муҥутуур кыайыылаах. Дьэ уонна тута эҕэрдэ тутар. Бастакынан быһый киирдэ, иккиһинэн Сунтаартан Бэдэр, үһүскэ Ураганна. Дьэ доҕоттор, оттон манна көрбүрээтердэр бөлөхтөрүгэр круговойбут эргиирбит түмүктэннэ. Алта массыына биэтэги буллулар. Бастакыга эрэллээхтик Мэҥэ Хаҥаластан Быһый экипааһа таҕыста, иккискэ Сунтаар улууһуттан Бэдэр киирдэ уонна үһүскэ Нам улууһуттан былырыыҥҥы республика чемпиона Ураган киирдэ. Оннуттан бу манна күрэхтэһии хаамыыта кэпсииринэн хайаан даҕаны массыыналар финишка кэлиэхтээхтэр, кинилэр кэлбэт түгэннэригэр штрафной эбиллэр. Онон оттон үс түһүмэх түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыыга манна хас биирдии миэстэ улахан быһаарыылаах. Онон икки көрүҥ түмүгүнэн түөрт очколаах Дьураа Хара ол онно дьэ көтүтэн иһэр. Оннуттан массыыналары көрүөххэйиҥ, кимнээх хаһыс кэлэллэрин. Манна лидердарга кимнээх сылдьалларын сырдатар буоллахха, Барс Ньурба кэрэ куолара икки кыайыы очколаах олох эрэллээхтик инники иһэллэр. Салгыы сэттэ кыайыы очколаах Сунтаартан База 43 экипааһа иһэр. Ол кэннэ Гром аҕыс кыайыы очколаах үс бастыҥ ити курдук. Салгыы хорообут экипааһа 11 кыайыы оскуолаах иһэр. Онон да билигин хайалара инники күөҥҥэ таххаран көрүөхпүт. Олох сытыы киирсии буолара күүтүллэр. Старт барылынна, былаах түстэ уонна массыыналар күүскэ түһүнэн тэтимнээхтик бара турдулар. Ох, да, олох дэл түһүү буолла. Ким даҕаны хаалыан баҕарбат. Танна үс-түөрт массыыналар кэнниэ хааллылар. Автомастер! Автомастер инники таххан кэлэр. Дьэ уонна тиийэн тэтим арый бутаарда. Манна эргииргэ туох баар диэн иһитиннэрдилэр. Аннараа күөл аннараа өттүгэр тыы, ээ тыы диибин. Таан баар эбит, таан. Дьэ да, тэтим арый бытаарда. Билигин коптерынан көрөммүт сырдатыахпыт. Өссө төгүл санатан аһарабын. Икки кыайыы Ньурбаттан Барс Ньурба караголара бастакы иһэллэр. Иккискэ сэттэ кыайыы База 43, үһүскэ Тааттаттан Гром аҕыс кыайыы төрдүскэ Хорообут Мэҥэ Хаҥалас 11 кыайыы Да-да-да! Мантан көрөрбүтүнэн инники күөҥҥэ төрт массыына субуруһан бардылар. Ким даҕаны таарыйсыбакка пока тэҥҥэ баран иһэллэр. Хайалара инники иһэрий? Мантан да киһи кыайан. Таба булан чопчу. Ох, сөдө тааҥҥа тиийэн иҥнии буолла диэн иһитиннэрии киирдэ. Иннэ дьэ билигин хайа массыына кыахтааҕа быһаарыаҕа. Тааҥҥа тахсан тостуммат. Таан даҕаны баар буолар, араас өйүс условияны Ньурба Барс инники сылдьар диэн иһитиннэрии киирдэ. Ньурба Барс инники, онон да биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр көрүөхпүт. Да-да, онно манна биир массыына бүтэһигэр хаалан хаар хаһаҕа сылдьаллар. Оттон өскөтүн манна массыына эргиири кыайан түмүктээбэт түгэнигэр төһө ырааҕынан тиийбиттэринэн миэстэлэрин таһаараллар. Да-да, Барс инники, Ньурба Барс. Ньурбалар, манна сытаах элбэх киһи ыалдьа кэлбит этэ. Да-да, биир массыына олох күүскэ ыраатан биэрдэ, утарылааччылартан Ньурба Барс инники. Уонна дьэ кини кэнниттэн олус элбэх массыына тэҥинэн эккирэтиһэн иһэллэр. Аа, мантан көстүбэт, оттон бу барс иһэрэ көстөр, бу ыстааһын киирэ наһаата. Ээ, бакыр. Ньурба барс эрэллээхтик инники, салгыы иннеттон манна дьүһүннэринэн билигин коптар устуутуттан көрүөхпүт. Ол киһи булан көрбөт эбит. Бетон олох ыраастык баран иһэллэр массыыналар. Барс Ньурба ылбыт тэтимин ыһыктыбакка биир мээрэй баран иһэр. Ох, дара Барсы ситэн аастылар. Барсы ситэн аһардылар. Ох, дара Барс буксуйуу буолла. Атын массыыналар олох тэтимнэрэ түргэтээн биэрдэ. Ол кэмҥэ Ньурба Барс тааҥҥа түбэстэ баһылаах. Салгыы. Ох, да мэҥэ ыалдьааччылара олох күүстээх аһытыллар. буксуйуу буолла, ол кэмҥэ Ньурба Барс биир иннин биэрбэт, лидердэр быыстарыгар тэҥҥэ анньыһан иһэр. Харан турузда. Бэттэх арый кэлэ, бэттэх чугаатар кэлсэ. Да, банна буксуйуу буолла, биир да массыына хамнааһына хоох. Бары тохтоон тураллар. Эрия буруйа дьабили манна штурман үлэтэ быһаарар түгэнэ үөскээтэ. Да-да, бары кэлэннэр иҥиннилэр. Ол кэмҥэ кэнники хаалбыт массыынабыт кинилэргэ чугаһатан өссө инники күөҥҥэ таххан кэлиэн сөп билигин. Кини тэпсиллибит суолунан кэлэн кинилэри ситэн аҕарыан сөп. Бүтэһик иһэр массыына олох чугаһатта. Барыларыгар. Күүскэ ыган кэллэ. Бүтай баһылаата. Дьэ-да, бүтэһик хаалбыт массыынабыт олох күүстээх тэтимнээхтик лидердэргэ кэллэ. Уонна инньэ кыйа эрийэ тутан бардаҕына инники да күөҥҥэ кэлиэн сөп. Билигин даҕаны ким бастыыра, ким инники кэлэрэ биллибэккэ турар. Дэ, араастаан эрийэ-буруйа тутан хайдах кэлэллэрин көрүөхпүт. Хаар халыҥ да халыҥ, буруо бөҕөтө уһуурар, күөх буруо унааран олорор. Ром кэлбит биһиэхэ Дьэ батыллыы кэһиллии. Дэрэ! Дэрэ да, манна хаһыы олох ыксаата. Дэрэ, Гром! Дэ томанна бары биир мээрэй турунан кэбистилэр. Хайалара инники кэлэрэ биллибэт. Ким это? Руслан? Фамилия умна көстүбэт. Дэрэ-да, хамнааһын буолла. Хайалара инники көҥҥэ таххарын көрүөхпүт. Баар этэ. Гром инники таххыбыт диэн иһитиннэрии киирдэ. Дьэ Гром аҕыс кый школаҕата икки түһүмэххэ кыл мүччү иккитэ төрдүс миэстэни хуруммута. Гром манна суолу тэлээччи буолла. Кини кини суолун батыһаннар массыыналар биир-биир кииртэлээн эрэллэр. Гром да точно көрүллэр. Гром эбит. Точно Гром бастакы иһэр. Гром инники. Иккискэ автомастер. Автомастер! Автомастер массыыната Громҥа күүскэ ыган киирдэ. Дьэ манна таарысыбаккалар батысыһыы буолла. Сэттэ! Сэттэ массыына олох күүскэ анньаһан иһэллэр. Автомастер иккис, Гром инники. Да-да, итиннэ сытыы киирсии буолан эрэр. Финиш көнөтүгэр биэтэккэ чугаһаттылар. Ок, да, Гром автомастер чугаһатта. Ол гынан баран автомастер иккис, Гром бастакы. Үскэ кимиэрин билиэн манна чугаһатан көрүөхпүт. Үс кимиэрин. Үскэ хорообут. Гром до автомастер до инники көҥҥэ Громан автомастер үскэ хорообут. Төрдүскэ Маман. Да-да! Гром инники! Гром! Эрэллээхтик бастакы, автомастер иккис! Үскэ хорообут! Гром! Иккискэ автомастер! Үскэ хорообут! Төрдүскэ Мамонт, бэһискэ Егер! Дана массыыналарбыт биир-биир кииртэлээтилэр! Ньурба Барс! Онус массыынанан киирдэ. Оо, манна да биир массыына абытай. Сэрэ харах бүппүт. Маруся! Маруся олох финиш биэтэккэ кэлэн турунан кэбистэ. Автомастер! Мана холуй барба. Автомастер экипаж круговойга Гром кэннэккис киирдэ. Онон Гром билигин 9 кыайыы оскуоланан. Көр. Олох аан бүппүт. Да-да, массыыналар олох күүскэ айгыраабыттар. Марусяны кэннин олох кытарбыттар. Маруся кэннин олох бүппүт. Да-да, ол кэмҥэ иккис бочуоттаах миэстэҕэ испит. База 43 Сунтаартан күүскэ ойутан Маруся экипаһы ааһыах курдук буолла. Уонна база 43 Сунтаар экипаһа биэтэги булла. Салгыы ол навигатор иһэр курдук көрөбүт Ньурба улууһуттан. Оо, да манна хаарынан ыһыы буолла, мотор иһин. Массыыналар олох күүскэ үлэлээн кэллилэр. Олох хаар тутатына ууллан хаалар. Навигатор финишка киирдэ. Ото ким ханна баарый Гром. Э, Гром ол хоттуну. Да-да. Абытай киси буолла. Дьэ доҕоттор. Бу буоллаҕа дии өрөгөй түгэнэ. Майкл Ефремов, Вячеслав Вячеслав Винокуров. Дэ, уолаттар, эҕэрдэ буолуохтун. Аҕыс кыайыы школаҕа дии уоннаттан билигин эрэллээхтик олох жирнай точканы туруордугут. Эҕэрдэ. Уоннаттан хайдах аастай ол туһунан. Хаар ыныры халы. Просто массыына бары иҥнэллэр. Бэйэм иҥнэбит. Яамы чэпчии буолан те оны марын уайбыттан сүбэ ымлыппыт. Петр Васильевтан тоһоҕолоон эппитэ маннык кынаат, маннык кынаат, маннык кынаат диэн. Ол хүбэтинэн дьэ бу дьэ кырдьык опыт диэн опыт онно сытар эбит. Уайбыт сүбэлээбитэ ровно оннук же буолла. Онтон манна билигин аай кэлэн иһэн массыына барыта олох тохтоон хаалла. Ол онуоха хаһыс испиккитий ол тохтобулга Ол онно бүтэһик хаалбыппыт. Бүтэһик эгиэн хаалбыппыт эмиэ так по традиции. Онтон дьэ кэнниттэн ол эккирэтэммит отонно убайбыт үбэтэ баар. Хааллаххытына эгги диэхтэрэ, хааллаххытына маннык-маннык бараат диэн. Ровно оннук же бэйэбит токуйдаан бардыбыт. Онтон бу хаар халыҥар түбэстигит дуо эбэтэр не таан баар эбит дуо? Барыта таан. Уонна ынырык халыҥ, хаар, страшно халыҥ. Манна хаарга оттон хаанды күрэхтэһэ иликпит. Иннигинэн кыратык отто хаала-хаала ыстанаттаран таха-таха бутта. Уонна түгэнинэн туһанан спонсордыбын махтанахпын баарабын. Связь телеком бу кэлэр барар Тааттан кэлэр барар көрүсүбүтүм спонсордаабыта. Уонна бу мясной дуордарга эмиэ улахан махтал. Спонсорда бу үчүгэйдэр. Да, Вячеслав, оттон сүүмэрдээһин хайдах ааспытай? Оттон үчүгэй. Бэҕэһээ путевкаҕа бастакы заездка иккис киирбиппит. Иннигинэ путевка тиксээбиппит. Массыына үчүгэй барар. Барар, үчүгэй. Дьэ, онно массыынан туһунан кэпсээ, хаһыс сылгын кыттаҕын хаарайаҥҥа? Төрдүс төрдүс сылбыт дии. Төрдүс сыл. Төрдүс сылбыт Оттон эмиэ наар хотторон хотторон то хотторууттан иһин биир эккирэтэн дьон тоҕо барары биһи тоҕо барбаппыт диэн. Ото би нэһилиэкпит кыра. Даайаммат күүс биэн чигиилээх. Но ол бары туох хоос деревня була. Сплоченный хоос кыра. Ол иһин бары оҥостуу буоллара эдэр ыччат барыта кэлэр гаражпытыгар. Бары эһигини батыһааччылар эмиэ бааллар булла. Бааллар. Бырааттар бааллар. Дьэ, оннуттан быйылгы түһүлгэ тэрээһинин туһунан хайдаҕый? Тэрээһин үчүгэй. Үчүгэй баайы. Парковкайын барыта киэҥ, трассайын үчүгэй. Трассабыт манныгын ким да билбэт эбит. Ырахан Дара, убайдара Петр Васильев Шумахер кэлэн бырааттарын итиитик истинник эҕэрдэлиир уоннаттан Бүөккэ. сүбэтэ уолаттарга кыайыы кыната буолла. Да, оннотон халкы кэпсэтэн иһиэххэ. Оннотон төһө долгуйуу баарай аҕыс очколаах испиккит, сэттэ очколаах база 43 баара оннотон кэрэ куолар бааллара. Үһүс түһүмэх иннинэ. Ото би тен бир хотуу Павлади ол база 43-тен хотторон эбидин билэбит. Иннинэ кинини кыайыахтаахпыт диэн былааннаатыбыт дигинэ. Онтон уойбу кэлэн биэрэ арылыннаҕына суол бэйэтэ арыллыа диэбитэ. Оннук даҕаны буолла. Оннук да. Улар билим курдук. Да, атта болохтон аны биир өттүнэн тиийэммит Майклтан эмиэ иһитиннэриитэ ылыахха. Деттан команда үлэтин түмүгэ эҕэрдэлиибит Майкл. Оннуттан бу сыалга төһө өр үлэлээтигити элбэх сыра сылба бараннаҕа дии. Бастаан хаҕалырбытыгар баш голый раматтан хаҕалаабыппыт. Онно буллаана гаражпыт буорунан киһи эн киирбин киир диэн киһи быдьаспат аллараа киирэрин диэбит. Оттон былырыыҥҥыттан дьэһин муосталанаммыт хайа муосталанаммыт иһин оҥостон нэһилиэкпин дьонун хайаппын баарабын өйөөннөр бары биир судурук курдук түмсүү түмсүү кэргэттэрбитин оттон тулуйалларыгар Оннук отон үлэ чааһан кэннэ гаражка. Онно. Кэргэн оруолун ытык баара. Поддержкаларбыт кинилэр. Да. Оннотон бу маннык кыайыылар иннинэ орох спортсменнарга ин түүл бит киирбит буолааччы ол оннук иин түгэн суох да. Ол оннук күүскэ утуйабыт да. Ылайан аайы кэлэн баран. Оннук буолла. А так оннук чэйинэ оох түүл бит да. Да, уолаттарга өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун Майкл, Вячеслав бу кыайыыгыт онтон биир дойдулаахтаргытыгар анаатыгыт оннуттан бу кыайыыгыт эһигини маастар норматын толороргутугар аҕалла диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт дии. По идее, иккитэ бастаатахпытына этэ. Билигин үһүс разряд. Үһүс разряд. Да, ата хаар хаста? Ох, хата хаспатым дии. А, хаспакка тыҥам бар. Тыҥам бар дии. Тыҥата хиллир ол да эһи келлере була. Өссө төгүл эҕэрдэ оннаттан эҕэрдэ өрөгөй кыайыытын бэлиэтии бараргытыгар махтал буоллун. Уонна эҕэрдэ. Да. Айко. Хаама сүрүн болельщиктара бутурар. Гром чемпион! Барада! Барада! Хаар туман тыынан суолларын тэлэннэр Биэтэккэ дьулуһан бииртэн биир чулуулар сырсаллар Тимир көлө эн толору Кэккэли айаҥҥа инники түспүтү Сирдэргэ кыһаллан баҕаны толорон сүүрдэллэр Чыпчаал диэки дьулуһан Илин кэлин түсүһэ Хаар, хаар, хаар Харайан, харайан Тыйыс дойдуга Тимир көлө түһүлгэтэ Хаар, хаар, хаар Харайан, харайан Суолга олоҥхо ситимнигин барыбытын Да, күндү көрөөччүлэр, оттон манна быйыл бу буола турар хаар айаҥҥа сүрдээх элбэх уола даҕаны, күтүөтэ даҕаны кытта сылдьар. Оннуттан быйылгы түһүлгэҕэ Ньурба улууһуттан экипажтар сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Оннуттан түмүккэ көрөөччү хараҕынан күрэхтэһии тыынын тириэртэрэ көрөөччүлэргэ. Уол эрэ буолбатах, икки уолум, кыыһым, күтүөтүм бары кытта сылдьаллар. Аха, бу 2003 сыллааҕыта бу Иннокентий Федорович хаҕылаабыт хаарайана бу маннык киэҥ далааһыннаахтык элбэх балла Хаар айан күрэх форматтаах күрэхтэр ыытылла тураллар наһаа үчүгэй. Уонна бу билигин 225 сылга олох оҕолорум ситиһиилээхтик кытыннылар. Холобура бу барс олох үрдүкү кыайыылаах таҕыста. Мин санаабар кэрэ аҥаардар били аҥаардасты косметиканнан иин үлүһүйбэккэ дьэ УАЗигы баһылаабыттара бу олох үчүгэй дии саныыбын. Оннооҕор холобура эр дьоннор элбэх киһи УАЗиктаах буоллаа дии. Ол гынан баран хас биирдии киһи кыттар буолбатах. Били туох ким баҕалаах ол кыттар диэн ким күүстээх ханаа эрчим аны баллааны били дьиэ кэргэниҥ өйөбүлэ баар буоллаҕына уонна ханааларын ууран кытталлар ба. Уонна бу били бастаан баллааны мин болельщик быһыытынан кэллэрбэр балла били маннык олох били туохтарын ханыыбын. Саха балаҕаннаах, саха баахтаах уонна саха уастаах диэн тэһэп. Онтон билигин баллааны бүгүн холобура мин өссө киэн тутта этиэхпин баҕарым бу Ньурба автоклуба Легион Ньурба бүгүн автоледига эмискэ икки экипаһы таһаарбыта. Бу эмиэ үрдүкү кыайыы буолуор дии саныыбын. Холобура бэҕэһээ ол кыргыттар була эмиэ туох легион кэргэттэрэ буолла дии. Бээлэрэ бээһээ була холобура хорохторо кэргэттэрин күрэххэ ыытаммын дьиэлэригэр оҕолорун кытары олорон эрэн эмискэ кытын диэбиттэригэр бүгүн күнүс иккигэ айаннаан баар буоллулар били эпикэрл оҕолорун аһата сылдьаннар була таҥастарын күүлээ таҥнан иин диэбитти. Онон Ньурба кыргыттара барыта сатыыллар. Онно били туох түргэн туттуулаахтар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Күрэхтэһии тыҥааһына хайдаҕый, көрөөччү Адреналин адреналин драйв олох наһаа үчүгэй олох били оннооҕор бу кыра оҕолоохтор сылдьаллар коляскалаахтар онон аны бу дэриэбинэ таһыгар ыытыллыбыта эмиэ үчүгэй хибээстээн хабар ити бэҕэһээ арыллыбыт УАЗ группатыгар эмиэ ити бэйэм эмиэ кыракый репортажтары ыыттым онон дьоннор сэргээбиттэрэ бол снова рейскэ эмиэ подпискалаахпын телеграмҥа ФСМС кэнээр эмиэ баарбын чэ эмиэ били бэйэм ыыппаппын эрэ дьиэ кэргэммэр буоллааны кырдьык секрет буолбатах мин эрэ ыыппаппын бары ыыталлар аха ким эрэ дьиэҕэ дьиҥнээх леди буолуохтаах ыллаата автоледи буолбакка автоледи буолбатах просто леди диэбиттии онон буоллаана хин идьэллэр таһаллар онон үчүгэй мин бэйэм эмиэ увлечениелардаах буоллаам дихоллобора Оҕолорун ааттара уонна күтүөтүн. Так, бастакыннан балаалах киэн тутта ааттыыбын күтүөппүн, улахан күтүөппүн Габышев Альберт Владимирович навигатор. Ити навигатор массыыната баллаана биһиги убайбыт массыыната этэ. Кини баллаана Колосов Анатолий Александрович Рик Автодорга үлэлиир, почетный дорожник России, почетный работник дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия. Онон билигин была ата ыадьарыын илин хатаан кэлбит, а так Намҥа тиийэ ыадьааччы. Барааччыбыт. Онтон была дьэ ити күтүөтүм кини бастакыннан хаҕалаабыта. Онтон кыыһым, улахан кыыһым Габышева Виктория Леонидовна Барс массыыната. Дьоннор 8 марта кэргэттэри косметика Дайсон бэлэхтиир буоллахтарына Алик буоллаана УАЗик бэлэхтээбитэ. Онтон буоллаана дьэ улахан бастатан туран улахан уолбун буоллаана бүтэһигин ааттаатахпына хомойбото буола дии саныыбын тоҕо диэтэххэ кыра уол бастакынна хаҕылаабыта Егомин Тимур Леонидович былырыын баллаана республика туох чемпионатыгар баллаана чемпион буолбуттара навигатор один диэн даҕатылар онно баллаана эмиэ лучший штурман республики диэн буолбута онтон баллаана улахан уолум Егомин Дьулустан Леонидович Кини билигин балан навигаторга Альберга штурман буола сылдьар, Бээдэрик автодорга үлэлиир. Дэ, тоҕоно олоо дьиэ кэргэнинэн бары умсугуйан, үлүһүйэн, дии. Оннук. Оннук биир ханаалаах сылдьар. Биир ханаалаахпыт, олох били ханаабын ууран туран бу маннык ыйын туохтары оҥоробут. Оҥотторобун. Бу, бу маннык. Онтон төрөппүт киһи долгуйуун олох Истээх. Бу холобура икки кыайыы школаах испиттэрэ үһүс быһаарыылаах түһүмэххэ олох бу биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр олох лаппа кыайан иһэннэр оттон түгэн буоллаҕа дии. Ол онно хайдах этэй? Аны били мин наһаа хаһыытыыбын репортаж иһин устаһы дьонно буолла били хатаан тулуйбаппын. Аха, онтон аһара хаһыытаабатым тоҕо диэтэххэ били атын группаларга репортаж оҥордоом дьону дьоннор дьону куттаамаары. Туттунан хоҕус. Онно бу баллааны бастакыннан баран испиттэрэ бу хороҕор дьоннор наһаа кыйбыттара буолуо диэн онон туох маладьыастар овсена киэн туттабын. Оннуттан бу хаар айан кыттааччыларыгар, оҕолоргор туох баҕа санаалааххыный, эҕэрдэ тылларын, инникигэ кынаттыыр тыллар. Бүтэһик даҕаны сылларга уруккуттан даҕаны хаамай главное кытаанах доруобуйаны. Кытаанах доруобуйа баар буолуон наада. Уонна санаабыккыт барыта сатаннын, толкуйдаабыккыт табылыннын, дьиэ кэргэҥҥитигэр куруук дьол-соргу баар буоллун, ил-эйэ баар буоллун, таптал баар буоллун, бэйэ-бэйэҕитин куруук күүс-көмө, өйөбүл буолуҥ, кырдьаҕастаргытын убаастааҥ, инники кэскиллэргитин үчүгэйдик иитиҥ, такайыҥ. Хаар айан баллааны сайда турдун, хаар айан форматтаах күрэх элбии турдун, хас биирдии кыракый нэһилиэк да буолун, холобура аҕыйах хонуктааҕыта Хороҕо буолбута кубок, онно балла холобур кып-кыракый дэриэбинэҕэ итинник күрэхтэр ыытыллаллара. Бу үчүгэй буолла дии. Хайдыы баран иһэр уонна биһиэхэ Ньурба оройуонугар холобура кубок поршня да ыытыллар, Уонна балла бадараан айан эмиэ ыытыллар. Онно биһиги аһалалтабыт, дьаһалтабыт, оройуоммут баһылыга Алексей Михайлович, куораппыт баһылыга Геннадий Васильевич эмиэ былырыын сүрдээҕин өйөөннөр, бу биһиги автоклубтаахпыт диэн киэн туттаннар быйыл Кубок Победы оҥордулар. Былырыын поддержкалаан баллааны бу таҥас ылалларыгар спонсордаабыттара. Онон былааны оройуоммут даҕаны уонна оҕолорбут үлэлиир тэрилтэлэрэ эмиэ бары күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Эйиэхэ биһиги баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, оҕолорун кыайыыларыттан, этэҥҥэ сылдьалларыттан куруук бу курдук үөрэ, мичилийэ сылдьаргытыгар махтал буоллун. Махтал буолун, онтон айран туохха буоллааны били сайдыыны уонна элбэх подписчиктары. Да, махтал. Сразу олох медалгын көрөппүтүнэн көрдөр, медалгын чугастан көрө хоһуобай медаллар дэ. Да, өссө коллекцияҕар икки медаль эбиллибитинэн оннуттан бүтэһик түһүмэх туһунан кэпсээрэ хайдах буолла, туох буоллай, көрөөччүлэр оннуттан иһин биир интэриэһиргиир буолуохтаахтар, лидердарга дьыбык. Бэккэ станан тахпыппыт бастакы икки сиин баран испиппит онтон. Манна араза баран иһэн көрбү, ара температура сүүсүппэ. Хайыбыты итата даша барабыт булай. Онтон онно тиийдибит, буруолаабытынан бардыбыт. Туох бээ буолла, ныһыйсыы бээ буолла. Һин биир бастыы тахха турабыт, тахха турабыт. Оннук баран испиппит, баран испиппит. Онтон маслабыт буруолаан барда. Умайа түстүбүт. Мотор тыаһаатан, ээ чэ бу. Кэбис, уже все диэн мантан хаалбыт. Уонна огнетушителлэннүү диҥнээтибит. Оҕобутун нэһиилэ арыйдыбыт. Бро тараабаҕа Туох итийэн хойутуммакка. Буолбут буоллаҕа. Аа, оннук була. Ото биһи кэммит кэлэ илик эбит олаата. Буолаары буолан тобу хайаатаа дии. Бырааттабытыгар биэрдэ. Республика республика чемпиона Төҥүлүгэ Төҥүлүгэ барда. Онно былырыын эһиги кыттыбыккыт, онтон кинилэр былаа сүүмэрдээһинэ кыл мүччү ааспакка. Аа, былырыын кыл кылы мүччү киирбэтэхтэрэ. Онно быйыл тобу Дьэ, үчүгэйдик оҥостоннор, дьэ, результаттара кэллэ. Күүстээх улахан результат. Аа, оннук курдук. Болун дете диэбиппэ. Да, оннуттан айаан бу быйылгы түһүлгэ Бүлүү сирэ хайдах көрүстэ, оннуттан быйылгы түһүлгэлэртэн хайдах ханаалаах дьиэлээн эрэҕин диэххэ. А, туох үнүр эппитим курдук аһаа туох олох туохтарын хөпкө дьаһаммыттар хаар олох оһуобай халыҥ биир норуо халыҥа сөбүлүүбүт уонна Бүлүү үчүгэйдик көрүстэ Бүлүү олох үчүгэйдик көрүстэ аһаа Оттон киһи хайдах даҕаны маннык көтөн туран хомуйар кыаҕа суох үөрэбит эрэ Массыына иһин биир хаһан эрэ кэмэ кэлэр буллаҕына. Оннук курдук эһиил эһиил дьэ олох өссө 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 түһүнэбит дьэ. Очоҕуна Чурапчыга Чурапчыны көтүтэҕин. Ээ, барар инибит. Тугу эмит токуйдуохпут. До конца була. Билигин хайдах бараҕытый? Оттон оҥостон көрүөхпүт. Өссө билбэккэ олоробут. Туу кэпсии дьара. Аа, мотор иһэр кольца баҕар тилиннэри баар своим ходом. А так туох силлэр дии. Жесткай уктан кэлбиппит ону биттэммиккэ дакаарлар диэтилэр. Аа, оннук курдук аа, бэйэбит сыыһабыт дуо хайдах дуу. Эбэттэн көрдөспүппүт, ааттаспыппыт. Таһын көөчүктээн маан хайаата. Таһын биир олаата. Оттон бары биллиит көрдүгүт иннеттэн Дьураа хара хайдах барарын. Иккискэ иккис тыһыынча бастыы кэллибит, олох ырааҕынан хаалларан кэллибит. Бастакыга тибиигэ хайааммытча иһин үһүс кэллибит. Масына үчүгэй дигинэ. Этэ, үчүгэй этэ. Биир санаалаах уолаттарга эҕэрдэ тылларын, кыайбыт хоппут уолаттарга. А, бырааттабы баша молодецтар, ытыан ыттылар, быһый экипаж. Кинилэр кытта наар бииргэ оҥостобут, бииргэ дьарыктанабыт. Онон Үчүгэй. Баша эҕэрдэ. Оннотон эһиил көрсүөхпүт. Эһиил эһиил аа. Элбэҕи үгүһэ эппэккэ. Чэ, Быһый экипаж ыалдьааччылара кэлэннэр ырыта тураллар. Да, ханаҕын үллэһин хайдах киирсии буолла? Алтай киирсии. Олох хайанныттан кыайыахтаахпыт диэн биирдэ бара кэлэллэр ба. Кыайа кэлэллэр. Биһими онну курдуна суруйдаа дибит хайаан да кыайыахха наада. Отон туох бу үс түһүмэххэ хайдах кытынныгытай биир түһүмэххэ үс буолбукка билигин бастаатыгыт уонна бастакыга сүүскэ төрдүс киирбиппит. Аҕыс кыайыы очколаах Ону та билигин худьуялар өссө көрөллөр ба да? Көрөллөр. Ол гынан батта бэҕэ кыайыыта эрэллээх турар. Кыайыыта эрэллээх. Браво кэһиидэйин хо. Ыраастык кэллиит. Хаар халыҥа хайдаҕай аннара Тарифи полный буолла. Аннор. Бара биир олох. Холбут кыраас. Онно хайдах тагыдаһан турбаттар баяннаан иһэр басма. Биир тарифи буолла. Там жесткий аннара сир олох. Алох. Кусуя мотору олох. Ким эрэ кэлэн астын эрэ дии. Ким да кэлэн түспэт хайаҕа тахатын ыргаайты кууга тахан кэлбит да тахан Опыт бада. Хас сылгытын кытта сылдьаҕыт Биир былырын кытыннахпыт дебютанмыт. Быйыл оча иккис сырыгыт. Дебютанахпыт. Быйыл иккис сыл. Сап сап. Былырыын хомойуох иһин республика дойдубутугар Мэҥэ Хаҥалас көҥүлтүөр буолбукка киирбэтэхпит. Буора хатаан ааспатах. Быйыл олох хайаан даҕаны Бүлүүгэ кэлэммит киириэхтээхпит диэммит. Киирэн бараммыт өссө табыллар былаана. Онно. Онтон кыйыгар эллээх. Сүүмэрдээһини хайдах ааспыккытый? Хаһыс миэстэнэн? Сүүмэрдээһини бастакы заездпытыгар иккис киирбиппит. Биир дойдулаахпыт Дьура Хара бастакы киирбитэ. Иккис киирбиппит. Аразы бастакы заездтан бурааһын кыттар чиһи Да, оннотон бу кыайыыны кимиэхэ ныхатын баҕараҕытый? Ол Бу туһунан. кыайыыныттан биһи туох баар биһиэхэ көмөлөспүт дьоммутугар, чугас дьоммутугар, уолаттарбытыгар, доҕотторбутугар, төрөппүттэргэ, бии бары биир дойдулаахтарбытыгар, бу Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар, биһиэхэ көмөлөспүт дьоҥҥо барыларыгар туосай биһи бары кыайыы буолар. Оннук. Үрдээх элбэх киһи көмөлөспүтэ. Онон барыларыгар түгэнин туһанан махталбын тиэрдиэ Да, оннотон хаар айан быйылгы түһүлгэтэ тэрээһинэ хайдаҕый? Түк таһым, үчүгэй, наһаа үчүгэй. Бэккэ ааста. Сөдөттө бүтэликти. Оннук ба. Ото оло медаль кыттахытына биирдэр кыайыы бу кэллэ дии. Оннук. Та уолаттар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун, оннуттан түмүгү кэтэһэр буллахпыт. Таата. Халыҥ команда. Көстүбэт эйгэ. Өйөбүлдьүттэрэ бутураллар. Племянник чемпион! Племянник чемпионата. Да. Эҕэрдэлэһии. Чемпионскай массыынаҕа чемпионскай тыыны ылаллар. Мэҥэ былааҕа күөрэйдэ. Мэҥэлэр диэн элбэх хаһыы иһилиннэ аа. Оһуобай. Быһый экипаж. Пилот Винокуров Вячеслав Прокопьевич уруу быһылаах. Да, Мичел Романович, оттон бу быйылгы хаар айан чемпионата этэҥҥэ түмүктэммитинэн бастатан туран эҕэрдэлиибит уоннаттан судейство үлэтин үрдүктүк сыаналыыбыт. Туох баар старды барытын кэмигэр биэрэн, олус үчүгэй стартар буоллулар диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан быйылгы түһүлгэ түһүлгэттэн анааларын. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Тэ бу Бүлүү сирэ уота олус үчүгэй дойду эбит дии санаатым мин. Быйыл бу арҕаа улуустарга хаар үрдэҕин түспүт, үрдээх халыҥ. Аны бастаан туран отборочнайтан хаалыам этэ. Отборочнайга биһиэхэ алта уон кэлбитэ. Бу алта мастаттан биһи былыргыҥы финалистарга таахтаха 15 массана таһаарыахтаа этибит. Ону бээһэ үс түһүмэх түмүгүнэн Абатай тынааһыннаах киисигэминэн 15 финалиһи таһаарбыппыт. Оттон бүгүҥҥү иһирбит уоппут бу Бүлүү эбэтэ. Бүлүү куорат иһигэр бээтигэр баар. Бу бүгүн кэлэн көрөн хүддээн диэн сөхтүм. Хаара халыҥа, киэнэ куоҥа. Аны биир хүрүн туга буоллаҕына дьиктитэ диэн таан баар эбит. Олус элбэх таан баар эбит. Ону бу этаптары таһааран ханан эрэ кыараҕас сирдэри оҥордубут, ханан эрэ киэн сирдэри оҥордубут. Онно кыралаан таарыйсыылар иһин биир буолаллар, хайдах да онно гынар кыахпыт суох. Оннуттан жеребьевканан буолар барыта. Барыта чиэһинэй, уолаттар старка киирэн тураллар, жеребийинэн барыта. Туох диэхпин оттон мин бастаан туран бу көрөөччүлэри хайыам этэ. Бу иһи көрөөччүлэр баа булаҥҥыт бу маннык күрэхтэһиилэр хайда тураллар. Уонна сүрүн махталбын тиэрдим этэ бу Бүлүү улууһун дьонугар-сэргэтигэр, главаларыгар Бу Никентий Барашковка манна аҕалан бу хаҥа хиргэ аҕалан холуура бу география кэҥэтээһинэ диэн буолар. Оннуттан туох булай уолаттар кыттааччылар. Онно Сибиирэтим этэ туох бу спонсордар наһаа сүдү көмөлөһөллөр. Экипажтарга да буоллун, бу тэрийээччилэргэ да буоллун. Даже бу кыра тыраахтар кэлэн хула анньан биэрэрэ олус унуруктаахай улахан көмө. Оннук буллар. Билин бу общественный үлэ курдук бараа дьыбы биһи биһи бу холобура Иннокентий Барашков бэйэтэ бу улуустан представителлэрин ыҥыран ыҥыран ылан судействоҕа туруортаан миин бэһэҥҥиттэн старший судьянан анаабыта. Онно бу федерацияттан бааллар улахан главный судьябыт. Ото судейство үлэ барыта четко буолла диибит. Үчүгэй. Протестар да бааллар, кыра моменнар да бааллар. Атын ханнык баара спорт хоннук бааллар. Онтон бу таарыйсыыттан көрдөххө эмиэ anta этэргэ дылы мас тардыһа киирэн баран илиитин быччыҥын быһататтарбыт дьоннорныын тохтор оннук курдук кыра таарыйсыылар массыына хайататтарыыта чэ оннук моменнар бааллар. Онно туох диэхпин баарым бу күрэхтэһээччилэргэ тэрийээччилэргэ инникилэрэ өссө кэҥээтин, өссө сайыннын республикабыт аҕа баһылыга өссө күүскэ көмөлөстүн. Онно бары эйэлээх булуохха бу СВО бүттүн. Онно даҕаны биһи бу харайны суолтабыт эмиэ тэҥҥэ сылдьаллар онно. Оннуттан бары дьоллоох булун, здоровой булун диэн. Махтал иһитиннэриин иһин оннуттан эһиэхэ судейство иһин эмиэ улахан махтал. Бэрт түргэнник, тэтимнээхтик, барыта чиэһинэйдик, судургутук барда. Дьэ, доҕоттоор, биһиги иннибитигэр автомастер экипаж хоппара оннотон бу круговойга иккис кэлэригэр эмиэ оттон хүҥкэн кылаатын киллэрдэ дии Михаил Тимофеевтар оннуттан быйылгы түһүлгэ хайдах аастай бээ санааларгын үллэһин үс түһүмэх түмүгүнэн. Так, үс түһүмэх түмүгүнэн оттон хин средний хол сылдьабыт. Оннуттан организация Бүлүү киэнэ олох үчүгэй. Тэрээһин олох таһымнык ааста диэн бэлиэтиэххэ наада. Онон быйыл да быйыл да диэн буолуо да уосанан хаардара халыҥ эбит. Инньэ гынан кыргый ыарахты да таххаһыртылар. Ол да буоллар бары булуохтаах миэстэбитин буллахпыт дии. Оннук ба. Түһүлгэ хайдах тосхойорунан тосхойдоҕо дии. Оннук ба. Ото бастакы икки түһүмэххитигэр туоххут табыллыбатай прямойдарга? Ото ди дьол уже көлөһө улахана быһаарда. Улахан көлөһөлөөхтөр тон үрдүктэр була халыҥ хаар хаар халыҥ буолан иннэ гынан онтон биһи көлөһөбүт чуут кыра буолан онтон халыҥ хаалбыт. Ол эрэн онтон бу кэлбиккитин онтон пустую барбат буллаххыт туох эрэ илии тутурдаах харалаах онтон бу үһүс түһүмэххэ кэлэн ити тохтуур түгэҥҥитигэр оннотон бу бүтэһик биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр туоранан тахха-тахха грому хитэ хатаатын онно хайдах атайда көрсө Хайаатыбыт трассабыт ортотугар тиийэммит биир цилиндрбит аккаастаан биһэн онтон ити хатаан грома хиппэтибит баара суоҕа хамсабыт туллан хаалбыт бастакы цилиндрбит хамсата иннэ гынан оттон хатаан хиппэтибит ол да буолартан таххан обгону хараатыбыт Попытку сделали, но не получилось. Да, оннотон бу кэлэргитигэр кимнээх өйөөтүлэрий, хас биирдии экипажтаргыттан өйөбүл буолар дьоннордоохтор, оннотон махтал тылларын. Так, бу кэлэрбитигэр оттон биһи бэйэбит буллабыт да, аан бастаан туран бэйэбит хомунан уонна автомастер, автосервис Павел Савин поддержкалаан кэлэн кытта турабыт. Онно түмээн хаалыс эмиэ улууспут эмиэ өйөөн кэлэн ыттахпыт дии. Оннотон бу быйылгы сезоҥҥа хас күрэҕи оҥордугутуй? Ситиһиилэр. Быйыл Майаҕа кыттыбытым. Мин бу бастакы кыттааным буоллай. Оны Аха, быйыл кыттаахалаатым. Майаҕа буолбукка кыттыбытым. Оннуттан Савин Павловын иккиэн кыттыбыппыт, штурманнаабытым. Уонна республика кэлэн бэйэм хотон буоламмын. Бастакы чемпионат. Бастакы чемпионатым буолай. Бастакы чемпионаттан медаллаах. Оннук курдук. Сахаҕа хаамай күндү Инникитин өссө кыттар былаан баар. Эһиилиттэн обязательно бы. Бачча кыттан бараммыт. Круговой кискэлэн бараммыттан. Уоппуту майдаҕай. Уоппуту майдаҕай. Онно та онно та инникитин хитиилэри баҕарабыт. Курук чыпчаалга өрөгөйгө аччыт. Махтал. Чокка. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр хаар айан диэн тыҥааһыннаах күрэхтэһиини төрүттээбит, саҕаланыаҕыттан иилээн-саҕалаан күн бүгүнүгэр дылы ыытыһааччар Иннокентий Федорович Барашков турар оннуттан киниттэн ыйыталаһыаххайын быйылгы чемпионат түмүктэрин туһунан. Иннокентий Федорович бастатан туран күрэхтэһии тэҥҥэ түмүктэммитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна быйылгы түһүлгэҕэ хас экипаж кыттыыны ыллай сайаапка быһыытынан төһө киирбитэй? Быйылгы бу төһө да ыраах буоллар Бүлүү бөлөх улууһугар ытылынна. Манна бу бастакытын улаханнык бөлөх улууска кэллибит. Оттон онон булаттан ыраах-ыраах диэбэккэ кэлэннэр бу 60 заявка киирбитэ. Ол курдук 38 инжектор, күүппэ көбүрээтэр уонна былырыыҥҥы икки чемпиоммут оттон туга отбороһу киирэллэр. Иннинэн онтон 15 инжектор талыллан, 15 көбүрээтэр талыллан бүгүн үрдээх тыгаһына күрэхтэһии буолан ааста. Ол курдук быйыл манна Бүлүүгэ хаар үрдээх халыҥ эбит. Уонна уссуонан эргийэн кэлэр хаарбыт, трассабыт үрдээх сулурна уонна дьиннээх дьиннээх олох хаар айан буолла диэн саныыбыт. Онон түгэнинэн туһунан бу Бүлүү дьонугар эргэтигэр уонна бу Бүлүү улууһун дьаһалтатыгар бу күрэхтэһиигэ кэлэн үлэлэспит, көмөлөспүт, бука бары дьоммутугар эргэбитигэр биһиги тэрийээччилэр, кыттааччылар ааттарыттан олох истиҥ махталбытын уонна ытыктабылбытын биллэрэбит. Онно бу күрэхтэһиигэ бу кэннибэр көстөр баннерга биһи спонсордарбыт, бу кинилэр баар буоланнар бу күрэхтэһии маннык тахсар, улаатар. Онон дьэ биһи көмөлөспүт дьоннорбутун бука барытын барыларыгар олох махтанабыт уонна кинилэргэ истиҥ тыллары аныыбыт. Онон чемпионнар ааттара ааттанна, республика мэдээллэрин кэттилэр. Онон да быйыл эмиэ икки хаҥа чемпион тахсыбыта эмиэ эмиэ ураты буолла. Ураты буолла. Оттон уже республика алта чемпионнанныбыт. Эһиил эмиэ аҕыс буолабыт. Онно бу аат диэн республика чемпиона диэн оттон киһи үйэтин тухары илдьараата. Онно бириис бириис эргириэн сөп, бириис ох буолан дьиэтин сөп, ол гынан баран Бу аат үйэ доҕор ыйдьар. Баар да оһоҕутта балаҕана иһин биир үйэ доҕоро республика чемпиона. Онон дьэ тоҕойдахаттан бу күрэхтэһии сыл аайы кэҥээн улаатан уонна бу атын улуустарга эмиэ кубоктар буолаллар. Онон биһи сахаларыттан туох азартнай дьон өйпүт онно биһи биһи саамай бөлү баҕарар баҕабыт уонна инники сыалбыт бу хаарайаны Якутский экстрим сахалыы көрүҥ быһыытынан хапсаҕай мас тардыһыы курдук биһи ити ми спорты кытта үлэлэһэммит ити бу хаарайан форматын сахалыы туга диэн оннук үлэлэһиэхпитин баҕарабын именно. Онно Иннокентий Федорович түгэнинэн туһанан ыйытыахпын баҕарабын бу хаар айан географията кэҥээн иһэр сыллата атын атын улуустарга ыыталлара кэрэхсэбиллээх оннуттан эһиилги чемпионат ханна ыытыллара буолуой диэн дьон интэриэһиргиирэ буолуо. Бу былырыын манна буоларын бу былырыыҥҥаттан үлэспиппит. Оттон быйыл буоллаҕына түгэнинэн туһанан бу этиэхпин баҕарабын. Бу билигин ити да ханна иһииргэ ханна буолара чуолкайдан илик. Онон былахана бэйэҕитигэр ылан ыытыан баҕарар улуустар, нэһилиэктэр миэхэ сибээскэ тахсаҥҥыт да билигин быһааран кэбиһиэхпитин сөп. Эрдэттэн юбилейнай мероприятиеҕа мин барытыгар. Онон бу быйылгы туох биһиэхэ бу Чиряев Гаврил Иосифович сүүс сааһыгар ананна бу хахайрын хама уһундук халайбыт киһи буолар. Онно кини аатыгар хассан да бүүһүгэр сибэкки дьөрбөтө урбуппут. Хааска сүппүппүт, онон бу кини юбилейнай мероприятиета бу хаарайантан саҕаланна. Онтон дьэ мантаһаас обесяннайдар ити куоракка правительство уровенигэр саҕаланаллар. Ону биһи старт биэрдибит. Оннук. Онон бу сүүмэрдээһин арый уратылаах оҕус буолбут. Ити сүүмэрдээһин инникитин инник буолара буолуо. Бу отборочнай тугун үрдээҕин хэҥээдилэр уолаттар. Онтон уже барыта көстөн турар, барыта ким отон хаалбы хаалар була. Ол иһин аҕыйах ким шанстаахтар хастаҕаны. Онтон бу бу хаалара буолуо диэн. Тоҕо диэтэххэ билигин эмиэ олоруммакка түксэбилэйиэхтээхпит. Онно механабар бары хэҥээрдилэр. Уонна да түмүккэ бу хаар айаҥҥа кэлэн кытта сылдьар кэрэ куоларга эр бэртэригэр баҕаһынаан эҕэрдэ тылларын. Биһин бу кыттар уолаттарга онтон отбора аспакка хаалабыт көрөөччү буолбут уолаттарга һэн биир баҕарыам этэ оттон күөх уоту көнө уолу уонна бу олоххо тардыһан, олоххо син атаххытыгар бигэтик үктэнэн, алтыһан, доҕордоһон, атастаһан, оттон үөрэ-көтө сылдьыахха наада уонна оттон спорт син биир бу автомобильный спорт баарын тухары бу билигин оҕолору кытта сылдьаллар, оннук урукку уолаттар уолаттары оҕолору кытталлар. Иннигинэн ити интэриэһинэй онон бары оттон сахалар бэйэ-бэйэбитин билсэн-көрсөн, маннык аладдьытыһан бу спорду, олоҕу барытын тэҥҥэ тутан сүрдээх үчүгэйдик олоруоҕун, үлэлиэҕин-хамсыаҕын диэн. Уонна эһиэхэ тус оҕолор махтал, үчүгэй баай киинэни көрүөхпүт диэммин олох эрэнэбин. Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук быйылгы 2025 сыллаах Хаар айан республика чемпионата тимир көлөлөр икки түмүктэннэ. Уоннаттан олус тыҥааһыннаах сытыы киирсиилэр кэлин түсүүлэри көрдүбүт. Бары экипажтарга барыларыгар ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги бары кыайыылааххыт, инникигэ дьулуурдааххыт. Онон оттон аныгыскы чемпионакка дылы өссө дьулуурдаахтык, дьаныардаахтык көрүнэҥҥит кыайыыларга тиийиэххит диэн хайаатар даҕаны тириэрдэбин. Уоннаттан бу биэрии тахсарыгар көмө өйөбүл буолбут Колми компанияҕа биһиги эмиэ махтал тылларын этэбит. Судьуйаларга махтал буолуохтун олус чиэһинэйдик ыыппыттарыгар, тэрийээччилэргэ үрдүк таһымнаахтык ыыппыттарыгар барҕа махтал буолуохтун. Уонна көрөөччүлэрбитигэр бу биэриини көрбүккүтүгэр барҕа махтал. Уоннаттан хаарайан биэриилэрэ хаарайан күрэхтэрэ өссө даҕаны баар буолуохтара. Хаарайан үрдүк таһымҥа сайда турдун.